Croeso I Haclediad. Rhif! Checks notes. Cantau ni! Hooray! Oh, wait, na. 120! 123, mae'n deud fan hyn. Ac wrth gwrs, mae'r AI wedi confidently neud fyny bullshit eto. That's right. Haclediad. Bit of biting commentary fan ac eisiau that. O'n i'n meddwl sy'n ni dri rhywbeth gwahanol i'r intro. Potentially, ddim yn gred. Croeso pawb sy'n gwrando. Da chi yma hefo Bryn. Buongiorno. A Iestyn. Halo ho! A fi Sioned, da ni yma am 2 sgwigl awr arall o'ch amser chi i gadw chi fynd trwy mis Ebrill bod i'n mis Mawrth yn ni. Chi'n gwybod beth ni'n feddwl? Ni'n rhoi gwerth mis o podcast i chi. Ag, waw, mae gen i ffilm heddiw. Oce, so, yr Haclediad. Dwi'n yn gwybod os ydych chi wedi clywed amdano ni o blaen. Da ni'n mynd lot mwy underground rwan nad oes na unrhyw le poblogaidd iawn I ni hyrwyddo. Ond, tell a friend. Right, share, subscribe. Chos da ni wedi cychwyn fel tech podcast. Wedi dod trwy'r apocalypse. Wedi dod allan o'r ochr arall fel terrible movie podcast. Mae wedi bod yn terrible movie o fus I ni fel podcast. Mae wedi bod yn flinedig. Mae'r hay fever yn cicio fewn. Mae pawb yn stressed. Mae Sioned wedi bod yn redeg around yr Haclediad Studios fatha rhyw arth ar cocaine. Ti di eithi fi, Bryn. Hold on, mae gennym ni review o Cocaine Bear yn dod fyny. Cocaine Bear. So, mae gennym ni ffilm heno. Da ni hefyd wedi... Da ni'n neud tech podcast, da ni hefyd yn neud bad film podcast. Just dewiswch pa un o'r rhain ydych chi eisiau gwrando arno. Da ni yma I gadw cwmni chi wrth i'r byd cwmpan ddarn yn slo bach. A weithiau, da ni'n trio rhoi o'n ôl at I gilydd. Gyda hwyl, a bant, a ffrindiau. Ag... Port. Ag os yn byd arall, da ni'n cael bach o hwyl just yn... mynd I lawr ar y gwch efo'n gilydd. O'n i'n chdi fynd lawr ar rhywbeth arall fan Sydd o mewn i'r môr efo'n gilydd. Oce, no ni stopio. Wel, mae'n lwcus, da ni yn neud y sioe I gyd mewn swimming costumes. Wel, yes, dwi'n gwisgo yn Pamela Anderson iconic. Bryn yn gwisgo Burma... Daniel Craig yn gwisgo I fynd I ddod allan o'r môr a dwi'n gwisgo coat wedi wneud completely allan o croen y Little Mermaid. Oh yes. I mean, it's a bold choice. Lady Gaga got nothing on me. You're making it work. Murder but make it fashion. Oh, yes. Di'r twyllwch ma ddim yn mynd I bara. Gaid. So, mae gen ni stories. Mae pawb yn siarad am... OpenAI, popeth fel na. Fyddwn ni'n cario hyn ymlaen. Ond da ni hefyd wedi gwachod. So, y ffilm di ddim, mwyaf Divergent da ni roed wedi gwachod. So, da ni wedi gwneud pact. Rwan, mae'r cost of living crisis yn wir. A mae'r boys wedi rhoi fyny ar I paid subscriptions nhw, sydd yn gall. So, ni'n talu subscriptions. Dwi'n llawer allan sgafio nath bobl eraill. Ie fi. Ond, da ni mond yn neud free-to-air films rwan ar Ffilm di Ddim. So, ar hyn o bryd, as of time of recording, ar y BBC, chi'n gallu gwachod 2 o'r Divergent films. That's right. Chi'n cofio rheina? Oedden nhw ddim quite yn Hunger Games. Ond dim ond y 2 ola. So diolch BBC am hwnna a nathon ni penderfynu yn ôl y traddodiad o gwachod ffilms yn I trefn hollol anghywir wrth just gwachod Fast and Furious 7 was mis diwetha. Da ni rwan yn gwachod Divergent, Allegiant sydd mae'r gair franchise killer yn cael ei bandio rownd yn amal iawn. Mae hwn yn clas o franchise killer chos mae o'n shocking ond ddim mewn ffordd dda. Dewch hefo ni ar y siwrna yna. Checiwch yr chapter markers. Mae Iest yn ei ddoethineb yn sticking o fewn I chi. Gwerthfarogwch. Typing it now. Blw. Checiwch y gynhyrchwydd yma. Dwi'n teimlo fel dylai Iest gael fel mwy o share o'r Ko-fi na unrhyw un arall I brynu yacht fo. Boys. I have a yacht in the Dock Victoria. In the Dock Victoria. A yacht in the dacht. So, chi'ch dau. Mae di bod yn... It's been a month. Oh, wow. It's been a month. Mae hwnna'n un o'r pethau da ni'n gallu deud efo sicrwydd ydy mae wedi bod yn fies.
Ond, ydych chi'n barod i ddod i diwedd y mis hefo yr agenda? Mae gen i'n receipts fi, dwi efo'n... Mae'r accountants fi yma, fi'n barod amdani. Oce. So, mae hwn yn cael... Mae contents yr agenda yn cael ei sgwennu off fel... business expense. It's a business expense. Bryn, be wyt ti'n yfed? Ti'n digon cyfoethog i ti fynd fewn i business expense? Wel, dwi wedi mynd all out mis yma. Mae gen i M&S Pink Lemonade. Sydd efo... Fe'n dweud real raspberries. Made with real pink lemons. Yeah. Pink raspberries a lemon juice. A dwi di adio iddo fo mesur reit neis o Gordon's Tangeray Jenny fewn iddo fo. Well, of course. Dwi'n byd, nothing but the best. So, y pink lemonade na, oedd o'n edrych yn eitha cymylog. Ydy hwn achos bod o'n fel lemonade gonest? Mae'n fizzy. So, dwi'n gwybod... Sut mae'r blend... Come on, dwi eisiau tasting notes fan. Sut mae'r pink lemonade yn blendio fe'n efo hwnna? Dwi'n gweld bod na ddim limes ar ei gyfil o efo ti. Na, keeping it simple. Limes in this economy. Mae'n neis. Ti'n sicr blasu'r raspberries a'r lemon yn efo. Mae'r gin just yn... eitha ysgafn tu ôl i'r whole thing. So. Oes gen efo siwgr go iawn yn efo? Neu ydi o fel, controversially, San Pellegrino lemonade sydd rwan yn gachu os gai just fod yma'r blunt. Please, baciwch fi fyny ar hyn. Dwi'n yfad yn y lemonade. San Pellegrino lemonade. Just yfad y dŵr. Oedd y limonata yn arfer bod y fucking pop nisha o'n i'n bob dolyg. O'n i'n cael ces o hwnna, ac hwnna'n treat fi, ac o'n i'n cael o'r gin, ac o'n amazing. Tri ar rei o'r na, maen nhw wedi newid y blood orange hefyd. Mae o'i gyd rwan, achos y sugar tax, mae o'i gyd yn blasu fel lemonade. Partem. Mae'n shocking. Wel, diet ydy hwn, so dwi'n meddwl bod y siwgr go iawn yno. Dwi eisiau dewis i'r record dannedd fi. A cael obesity problem. Dwi eisiau dewis yna. Please rhaid y dewis i fi. This is America, damn it. Wait, na, hang on. Check. Na. Yes, dwi'n gweld rhyw wydyr bach smart hyfryd yn... Wel, gynnau, am fod dwi'n ganol rebrand masif un o cynhyrchiadau mwyaf y byd, garddio a mwy ar y funud. Dwi just gynnau rhyw fath o gin weird o Marks and Sparks, yr un sydd efo lluniau coedan dolyg yr ochr a mae'r botol yn gylio fyny pan ti'n pwys y bwtwm yn rhywun o. Gimmicky gin. Gimmick gin. Mae fwy fatha syrup efo gin yn efo. Yn edrych fel syrup sgawen. A mae yna silver leaf yn efo. Wedyn o'r special editions nath o'r gyferdolig. Ie, ti'n gallu prynu nhw yn lle 20 quid nhw nath fel, a maen nhw'n ffeifar. Ie. Price to clear. Word picture, ffidiwch hwn fewn i Mid-Journey a gweld beth allan. Mae Iest wedi'w oleo'n hyfryd, mae yna ring light, proper fel TikTok ring light gan efo. Mae o'n glowing, silver fox. Shallow depth of field. Mae'r golau yn y cefndir yn really fedda, fel mod i rhoi fel i YouTuber lights ymlaen yn y cefndir. A mae o'n swisho y gwydyr ma o fel gold schlager, but make it silver schlager. A nid yn hynna, mae o'n fatha rhyw satin robe efo lapels mawr. Ie, a mae'r llwyd yr un un lliwau wallt o. Ie, mae o'n... Guys, mae rhaid i chi just... Da chi'n methu gweld y slippers o fyna. Hold on. Is he wearing pants? Monogrammed. A mae'r batlo wedi dod i nightcap o iddo. Ac fel arall, i'r ochr o hwnna, oherwydd dwi'n trio aros ar y straight yn arw, gen i llond thermos o de yn fyma, ond lapsang sushang ydi o. Dala, how di ti ddeud, Iest? Ie, so dwi'n siŵr os dwi wedi trio fo blaen. Caffeine ag alcohol, mae'n mynd i fod yn siew. Bemsations. Wel, mae gen i, a fi ddeud, a mynd nweth, sbiach ar y wen ma. Oh boy. Mae excellent selection. Oh boy. Mae'n dodgy. I mean, mae'r bar yn eitha isel i the ti fel afar. Gosh. Ond, gwir.
So, mi nes I ffindio yn y box, yn yr charity box, dim charity box fel, y box mewn rhyw deli yn y Bontfaen. That's right. Cambridge Wankers. Am lawr I £2.50 o 5 pint, tin o Mona Paradwys biar. Fair play. A mae hwn, jo heb I agor eto, cos mae hwn yn dod, dwi'n peisio'n hynna. So mae gennau hwnna. Mae gennau hefyd, oedd y Lidl yn gwneud tins o Barry Island IPA. Nice. Gan brêns sydd yn stunning. Mae hwnna'n good stuff. So dim fatha stwff Steam, head of steam. Oh, jam. Jam donuts. Jam donuts IPA. Gym Tiny Rebel. No way. Wedyn, yng nghanol o, mae gennau Brewdog alcohol free punk IPA. O, mae yna stori, ti'n ôl hwn? O, hwn ydy'r knock-off ar Little Night. Nage. Oedd hwn, mae hwn o... Nes I brynu 2 box, no Sadwn. Dilidw. No Sadwn, eith Sioned allan am y tro cyntaf mewn oesoedd. Ond o'n I fel, ti'n mwyn be? Fi'n mynd I totally testio'n hun. Fi'n eitha hyderus lle gael just cystal noson allan ddim ar y swigs. Yes. A gallai gael pan dwi ar y swigs. So oedden ni'n mynd I wine bar. Ond oedd y lle mawr yn oedd a glass of bandol yn yr eglwys newydd. Not sponsored. Ac o'n i'n deud, ys da chi eisiau sponsor... Na, pidwch sponsor fi. Because... Watchwch y stori ma. Glas o bandol, mae nhw'n lle gwyn posh. Bath o lle sy'n bryn yn ffitio fewn yn iawn. A mae gen nhw mae fel vending machines gwyn rownd y waliau I gyd. A ti'n cael glas, actually yes dyn, falle, mae hwn mwy o the thing di. Cael glas o pob byd. So deda bod ti'n cael rhywbeth, so ti byth yn prynu botol yn fo, cos efo fel 50 quid y botol, yn gall ti'n cael gwydre bech ono fo. So ti'n cael chip cards ma, right? A ti just mynd a ti'n llwyth o fyny a wedyn na diwedd y nos ond ti'n talu amdano fo. A very flawed system. Completely flawed system. Cos ti just cael neud runner os yn nhw'n sylwi. Anyway, si fyny at bar yn mynd, wel dwi'n gyrru. Hei, mae fyny yn classy joint. Be sy'n gen nhw I bobl sy'n gyrru? Either, so what's your selection of like non-alcoholic beers or kind of drinks like that? We've got San Pellegrino Limonata. ... silence. Ac yn I fel, anything else? No, just, we got loads of San Pellegrino Limonatas in the fridge. I mean, you have nothing else for people who are driving. Water. We got water, yeah, we got, I don't know what we got. No, ac yn I fel. So, rwan bo fi yn agos iawn I 40, nes I carynio. Mewn ffordd neis. Nes I mynd, there's a co-op over there, right? All of my friends here, it's a birthday party. You're going to make a lot of money tonight. I'm just gonna go over to Co-op, buy as much non-alcoholic beer as I can, bring it back and quietly drink it in the corner. Would you mind? Ac oedd o fel, no, I don't think I'd mind about that, that's fine. So nes I fynd... Fair play. Llis fash ma. Mynd draw I Co-op, dod a 2 palet o Brewdog Punk IPA, sticio fo hefo'r presante pen blwydd yn y gornel, a just yfed hwnna drwy nos. Ideal. Wel, o'n i'n teimlo fel... Dwi'n genuinely teimlo mae 5 mlynedd o constant yoga a meditation wedi dod o fi i'r lle o'n I fel. Dwi'n credu bod hwn yn gwestiwn teg I ofyn i'r person yma. Dwi ddim yn credu bod o'n mynd I fod yn flin wrtho fi. Let's try it. Os ti'n mynd cynnig rhywbeth, call fatha mae bob man arall erbyn hyn. Yn llythrenol, ac o'n I fel... Fi'n gwybod bod hwn yn wine bar. Dwi'n gwybod na dyma di'ch fel prif thing chi. Ond beth ys gen ti bobl sydd efo actual problem efo alcohol? Gwyn non-alcoholic. Nath o'n cynnig un o'r reina I fi. Ie. Gen nhw'n byd fel na. So, mae gen i'r leftovers o hwnna. Amazing. Oh, great. O'n I ti'n ma'n hangover effernol bore wedyn, ond oedd hynna'n potentially achos bod fi wedi fita llawer gormod o tapas I cigi shite yna. A mae'r sulfides I gyd wedi mynd fewn I brain fi. Oh, really nice. Ond hefyd, fi'n gwybod dwi wedi gwneud 5-minute rant am agenda, but wait, there's more. Mi nas I prynu botel o port I hynna'n, ond achos bod fi'n gymaint o scaf, nes I prynu'r un $7.99 yn lle'r un $10.99. A mae'n really siomedig. O, lle ti'n meddwl? A Lidl to Aldi, dwi'n mynd cofio.
Be di wahaniaeth? So rwy'n gallu deitha fi, dwi'n dal. Amrylar, wel, maen nhw wedi spelio'n wahanol. Mae'n good ffordd i ddechrau na ti, bod y ddau nhw'n dod o'r Almaen, dwi'n teimlo. Ydw i'n iawn, Bryn? Probably. Ti'n gwybod am retail? Mae'r amrylar Porto yn siomedig y Ruby Port, whereas mae Tony Port nhw'n lyflu, a dylsyn ni just i talu'r tair pent extra a cael... Faint i port fel arfer? Botol neis y port, ti'n edrych am 15-20 ydw i ti am fel na nice stuff. Ond dwi beth yn prynu nice stuff achos bod fi'n sgaflyd. Y fod o hwnna dwytha, dyn bydd y cwr o'r peth cychwyn yn neud i'r peth dwytha ti'n blasau well. Good call. A mae gennau massive stinky block o Stilton. Gwerth. Dwi'n mor sori, wrandawyr. Oeddech chi'n meddwl bod chi'n mynd i cael stories a ffilms, ond chi wedi just basically cael foodie podcast am yr cwbl funud y diwetha. Oce. Wir da ni'n safio chi o'r ffilm, so mae hynny'n... Oce. Gyn i wneud, mae gen i bach, mae na news fel... mae gen i ni bach o news fel podcast. Nath Yes da fi wneud guest spot ar Clera. Yn anffodus, o'n i methu mynd arno fo, chos oedd mae'r bewn yn gael Salisbury roll. Ti'n methu cael mwy na un person o'r enw Salisbury ar podlediad ar yr un pryd. Mae fel rhoi'r Royals ar planes gwahanol. Mae just, mae fel tas nhw wedi gyrru fel brain juice a like frazzler ddain chi. So ti wedi colli pob Salisbury wedyn. A beth sy'n hilarious ydy, di Eirig Salisbury a Bryn Salisbury ddim actually'n perthyn dwi'n mond yn nabod 2 person yn yr whole o Gymru hefo'r enw Salisbury a chi dyn nhw. Mae'n bosib bod yna rhyw beth yna'n pell, ond sgnaim clem. Rhyw feirdd. Dwi'n sicr ydy Eirig ddim yn gwybod chwaith, ond so oedden ni ar podlediad Clera, podlediad awesome Cymreig, obviously. I fod yn deg, oedd y heb bryd i chdi cael mynd arno fo, chos chdi sy'n gyfrifo am dan y ffaith bod na podcast Clera, achos o'n i'n mynd trwy Hamilton phase ar y bryd. Ac yn i fel, pan bod na ddim fel like, fast moving rappery stuff Cymraeg fel na, Eirig ac Aneirig, get together, gynwch rhywbeth, a wedyn nath ni just cychwyn podcast. Gyn i fel, dwi fel matchmaker, make me a match. Ond, dwi ddim fel The Witcher. Bysa just an extra, it's a show, boys, mae'n show heno. Da ni all over the place. Mae wedi newid yr awr, mae gennau sinusitis. A selection really random o alcohol. So gallai hon mond fynd downhill wan. Da ni di gorau gwylio Allegiant. Dwi'n gobeithio bod... Dwi'n mos ffaint weithiau ti'n mynd i ddweud y gair yna, beth cofio ar ôl heddiw beth yw'r ffilm ma. Dwi'n gobeithio bod y pobl allan sy'n gwrando y ddau yn chi. Hollol ymwybodol. Bo chi'n gwerthfawrogi'r ffaith bod ni di gwachad y ffilm ma a i nadu chi gorfod gwachad o. Ti'n be? Dwi'n lyfio'r syniad bod ni fel... Ti'n gwybod fel underground zines a stuff yn yr 80au? Right. Dwi'n lyfio'r syniad bod podlediad ni fel rhywbryd yn mynd i cael ei unearthio. Mae'n mynd i cael ei troi fewn i rhyw fath o... Ti'n fel... O'n i'n gwrando'r podcast amazing heddiw. Imaginary Worlds yna fo. Gen fo Pennod. Oedd wedi cymryd off podcast o'r enw disc... Fideo. Dwi'n siŵr bod sy'n notes di helpu. Ond oedden nhw'n siarad amdan AR games, ond so dim VR games, fel augmented reality, ond dim really augmented reality, fel early games lle oedden nhw basically yn cychwyn conspiracy stories mewn like ads mewn cefn fel magazines. A fel... a just cychwyn fel send $5 to this PO box and you can get all the Area 51 files a stuff fel na. Right. A'r bobl oedd yn neud nhw. Ac oedd yn amazing, cos oedd nhw wedi mynd yn really creeped out o fel, cyn i ti allu instantly gallu googlo stuff. Oedd actually gwybod be oedd yn wir a be oedd ddim yn really oedd nhw fel, oh my god, gallai hwn fod wir. Ac oedd nhw'n deud fel the early internet, chi'n cofio the early internet? Oedd nhw'n deud the early internet oedd fel crucible y pethau na, achos oedd gen ti just digon o info i allu fel rhannu info fo bobl eraill, ond oedd gen ti ddim fel massive repository o holl wybodaeth y byd. Mi o'n a met i fi wedi setio fyny un o'r gwefannau cynnar oedd yn fatha gwefan ar y super furry animals. Na ti?
a ddod i setio fyny'r thing ma ar ei dial-up oedd oedd i cael yr track listings i gyd, yr albums, y whole lot. So hwnna oedd o fatha'r very early fan site yna. Ond ydych chi'n cofio mynd i fansites cyntaf chi, am mynd i fel bulletin boards cyntaf chi o stuff. A oedd o gyd amdan hwnna. A dwi'n ffindio bod... mae hyn i gyd yn clymu nôl, honestly, mae'n clymu nôl i rhywbeth. Mae'n clymu nôl i, yn y Guardian, mae'na piece amdan bod... So mae pawb wedi hitio, it's peak chatbot time, it's peak AI. John Norton, yn sgwennu yn y Guardian, you wait ages for an AI chatbot to come along, then a whole bunch turn up. Why? When late last year the editor asked me and other Observer writers what we thought 2023 would be like, my response was that it would be more like 1993 than any other year in recent history. Why? Simply this, 1993 was the year that Mosaic, the first modern web browser, launched, and all of a sudden the non-technical world understood what this strange internet thing was for. This was despite the fact that the network had been switched on for a whole decade earlier, during which time the world seemed to be almost entirely unaware of it. Much the same would happen in 2023, I thought, with ChatGPT. So'r whole syniad ma da ni normies rwan yn dechrau ffricio allan amdan. A dyna be oedd y stori Clera amdan, dyna di rhan fwy o'r erthyglau, da ni di kind of bod yn sbio arno. Dwi'n gweld wan yr pobl tu ôl i ChatGPT yn bod yn fatha... Fuck, beth da ni di wneud? Fath o beth. Wel, actually, wnaethon ni magor... Ond Microsoft sy'n ffundio OpenAI yn de? Y cwmni sy'n tu ôl. I'n rhan helaeth o'n efo, ie. Ond mi'n peth ydy, mae Microsoft wan yn... Ti'n dweud, fuck, da ni di talu lot o bres am hwn. So, fuck it, da ni jyst am taflu AI at bob dim. So, da ni am roed o mewn LinkedIn, da ni am roed o mewn Office, da ni am roed o mewn Teams, da ni am roed o bob dim sgynna ni. Bydd o'n Xbox Live cyn bo hir, so ti'n mynd gorfod sgrichian ar rywun. Neith yr AI sgrichian iddo chdi. Na fideo, mae'n deud... And then all hell breaks loose because it turns out all of these tech giants who have been obsessed with this generative AI stuff for years realized that they had been scooped by a small US research outfit called OpenAI, cunningly funded by boring old Microsoft. Google, Meta, Amazon and Co. were panic-stricken by the realization that the AI bandwagon hauled by a Microsoft locomotive was pulling up the station and they weren't on it. So basically, nothing wedyn. Mae pawb di syfio pob peth fewn ni. So hwnna... Mae'r stwff, dwi'n lyfio'r syniad o Copilot, yr Microsoft Copilot sydd yn Microsoft Office Suite nhw. Gynnau teimlad gallu fod just fod yn clippy 2.0? Probably. Ydych chi wedi trio fo? Ys unrhyw un fan hyn wedi trio fo? Dwi'n defnyddio yr un built-in yn Bing yn ddyddiol. Dwi'n meddwl, ers ddod o allan, dwi'n meddwl o'n i'n siarad amdano fo yn yr un... Noth o allan... just ar y diwrnod cyn iddyn ni fynd ar sioe Clera. So ni di bod yn defnyddio ChatGPT cyn hynna. Ti'n cael ei sgwennu penillion. Penillion, ia. A wedyn nes i switcho drosodd i Bing. A dwi literally wedi defnyddio fo yn ddyddiol ac di ffindio fo gymaint haws na defnyddio Google neu unrhyw search engine normal arall. Wel, hyn ydy'r peth. Mae'n gymaint o... data a bullshit a nonsense allan yna. Mae'n gymaint o cynnwys di cael ei creu er mwyn bwydo y peiriant dallt patryma pobl. Da ni wan angen rhyw fath o ffordd o gellu chwilio nhw. A so mae Google i ers ffordd nath o gychwyn o gellu sgripio'r trwy'r bullshit a just tynnu y stwff o'ch di actually fod i ddordab o'n wan mae'n gymaint o stwff yna fedith yn hynny a dyna be mae'r stwff fel yr sicr dydyn ar gyfer search yn Bing yn debygach bod o'n mynd i weithio'r well. Dwi'n cofio dwi di sôn chi am hyn ar y chat efo ni dwi'n ffeindio hynna achos bod fi'n beicio lot mae'r AirPods mewn un clust cofiwch yn cadw'n saff ond mae gofyn rhywbeth i Siri yn teimlo mor gyntefig achos wyt ti'n mynd dwi ddim yn mynd i weiddi enw hi cos mae'n mynd i ddeitha fi mewn llais Gwyddelig hello how can I help you ti'n mynd hey Jimmy
when did Divergent come out? Neu whatever. A fydd hi just mynd, here's what I found on the web for when did Divergent come out? A dwi just fel, dyw hynna ma'n helpu fi o gwbl. Ti'n mynd, hey Siri, how much yeast do I need to put in a loaf of bread? Here's what I found on the web for how much yeast to put in a loaf of bread. A ti just fel, dwi di gweld beth ydych chi'n gallu neud, computer. Dwi di gweld beth ydych chi'n gallu neud AI. Mae gen ti lais, gallu just darllen. Gallu ti confidently neud fyny bullshit fel da ni di bod yn gweld. Ond sa hi just yn gallu darllen allan i fi, swn i'n gallu cario mlaen hwfro. Yn meddwl am rhywbeth arall. A hwnna oedd gaddo, y ddewyd, really, oedd gyn Google hefo'r Nest a falle bod nhw actually, bod chdi yn gallu siarad yn mwy naturiol efo'r assistants ma. A i ryw radd, I guess, dyna be mae OpenAI a Microsoft wedi gallu neud ydi pwysio pobl i fynd yn gynt ac i actually pwysio allan y technoleg ma. Achos mae Apple yn teimlo ar ei hôl hi, fel does na unrhyw integration plans unrhyw beth fel na gen i nhw. Mae'r rumour mills yn llawn o pethau, lle mae nhw'n dweud, mae gen nhw rhywbeth yn gweithio tu ôl i'r llenni, ond mae o mor bell tu ôl i beth sydd allan yna ar y funud rwan. Ac oedd un podcast o'n i'n gwrando ar yn dweud, oedd nhw wedi cael e-bost gan rhywun oedd yn gweithio ar Siri, ac bob tro oedd nhw eisiau diweddaru be oedd Siri'n ddallt, oedd yn cymryd 6 wythnos i fynd trwy'r broses. So, os ydych chi'n newid y database, ac bob tro ydych chi eisiau newid oedd yn cymryd 6 wythnos cyn iddo fod ar y database, o hynna mae ffordd o weithio gwbl. Dydy o ddim, efo'r ffordd faint o gyflym mae ChatGPT di cynyddu a gwella yn yr 2 flynedd dwytha. Wel, mae'n teimlo'n y misoedd dwytha, y versions. Wel, i normies ni y normies, ond mae wedi neidio, nath o neidio o 3 i 3 hanner i 4 yn ddiweddar. Ac mae na wahaniaeth mawr rhwng 3 a 4. Ond rwan ti'n gallu gweld sut mae rhywbeth fel hyn yn gallu atab yn ôl. Mae'n cymryd dipyn bach hirach na Siri neu Alexa, ond mae'r atab ti'n gael, mwy na thebyg dibynnu'r beth ti'n gofyn fo, yn mynd i fod yn iawn, ag yn gryno hefyd, ac ti'n gallu gofyn fo wedi ehangu ar hynna, a wedyn wedi y busnes o gallu cario ymlaen sgwrs ydy'r peth mwyaf gwerthfawr amdano fo i fi, lle dwi'n fatha ddoe, o'n i'n ymchwilio i fewn i'r Mabinogion efo arian, ac o'n i just yn gofyn cwestiwn o, so, where is Caer Arianrod? Gofyn cwestiwn na, o'n i'n gwybod be oedd yr atebion ni, a o'n i'n dweud, Caer Arianrod is used to be, is a castle, mythical castle in Mabinogion, and is now a coral reef off the coast of Dinas Dinlla. A wedyn, nes i ofyn iddo fo, where does the name Dinas Dinlla come from? Ag, well, really, dwi'n meddwl nes i ofyn iddo fo, where does that name come from? Ag oedd yn gwybod na Dinas Dinlla nes i amdano, wedyn dweud, well, din is from the gair fort, and then lla is from the gair lle, as in the lle llaw gyffes in the story of Mabinogion, and so nath ni hangi ag cario ymlaen mynd ar hwnna. A wedyn, nes i ofyn fo, create, ar ôl mynd lawr, o'n i arno fo Moria, ac wedyn yn diwedd nes i ofyn fo, draw me a picture of... Arian, dwi'n mynd i gwely erbyn hyn. Oedd. Draw me a picture of blodeuwedd. I Arian, oedd yn tro. Cael gwybod. So dyna di peth, mae Bing rwan efo'r gallu i weithio efo Dali, sef y darnwyd lluniau OpenAI. So o'n i'n gallu gofyn fo, create a graphic novel style image for me of blodeuwedd. A wedyn, so, hang on, dwi'n siwr, snaidd ffindio fo fyma. I just dangos chi rwan, good radio, but, you know,
Sydney, describe this photo that we're seeing. Da chi'n cael gweld o, da ni'n mynd i ddangos yr So... Fi'n teimlo bod episode heddiw wedi'w creu gan AI, cos mae o fel... Mae o. Show me a tired presenter with limited knowledge and too much beer choices. Okay, so... Lle mae messages di mynd? I am so confused with Macintosh. Mae'n cool, fi di estyn rhoi music dros Oh yeah, here we go. So na I just dangos i chi fyna, here we go. So, dyma chi blodeuwedd yn eisiau fynd in the style of certain... Oh, wow. Mae hi'n edrych yn amazing. Wel, blodeuwedd ar y chwith, a wedyn o'n i wedi gofyn am Ceridwen ar y dde. So... Oh, yes. Mae'r hein yn amazing. Mae'n edrych fel comic book style merch blodau, ond mae'n edrych fel gallu chi cicio dy D&D ar y chwith. Ac ar y dde, mae'r stunning, mae'n edrych fel Merida efo llai o curls, llygyd mawr glas, comic book, freckles Cymraeg iawn. Bocha coch. Dwi'n sylwi dys gen yr un o'n nhw bysedd yn y sgrin, neu byswn ni yn gallu deud bod wedi cael ei wneud gen AI, cys bys gen nhw 6 bus ar bob bus. Nes i ffindio artist, dwi'n rhan gofio beth i enw fo rwan, ond The Last Man on Earth, dwi'n meddwl, di'r graphic novels. Dim rhywbeth fel, maen nhw wedi troi fyny cyfres yn ddiweddar. Yeah. Yn steil y person yna, nes i ofyn iddo fo neud o. So, ac mae o eitha tebyg, fatha starting point, fatha hel syniadau, briliant. Ac y ffaith fod o fewn cyd-destun yr sgwrs o'n i'n gael ar y pryd. So mae hwn di postio ar Mastodon, yes the next at typo.social, just bod chi'n gwybod. Yes. It'll be in the notes. In the notes. Yes. In the notes. Wel, so ni'n gallu cael hynna fel wallpaper ar cefn cyfriadur fi, maen nhw'n awesome. So dwi defnyddio lot fawr o hwn, a dwi really gweld gwerth fan efo Microsoft yn dod o fo i fewn i bob meddalwedd maen nhw'n neud, lle ti'n gofyn fo, ti'n taflu'r rhifat efo, ti'n just yn gofyn fo, create a pie chart neu graph out of this data for me, ac wedyn gofyn fo, what happens if we... reduce our prices by 20%, show me the graph afterwards, stuff fel na. Anhygol o beth. Ond pwerus i ddod o fi. Beth sy'n diddorol i fi ddo, chos oedden ni wedi bod yn ystyried y cwestiwn yma fel tîm prifatrwydd y bachu. O di defnyddio y fath beth o fewn office a bachu heb really ystyried be mae Microsoft yn neud efo'r data. Dy'r data'n aros yn lleol, ta dwi'n mynd i yrru fyny i'r mothership i cael ei yrru nôl i lawr fath o beth. Yeah, private data o company data, stuff fel la. Ac dwi'n mute yn rhoi data na i cwmni arall, a hefyd os ti'n dweud fath beth sa ti'n neu profiles ar dwgwsmeriad a falle defnyddio data ar dwgwsmeriad, mae hwnna'n data wedi sgeir ymlaen, so mae gen ti problema wedyn yn allforio data o un wlad i trydydd gwlad sydd ddim o reidrwydd efo yr un grymodd o warchod data asgyn y ni, so mae yna i fi hefyd mae yna rhyw risg bod ti'n mynd i golli rhywfaint o cymeriad y person sy'n sgwennu fo, chys ydy o'n bydd bob dim yn swnio fatha bod chi sgwennu gan yr un i robot yn ytrach na. Oedd hwnna lot o beth ni'n siarad amdan yn beth y gair? Clera. Achos y gofid fanna oedd bod nhw'n wyt ti'n mynd i golli sgil bardd. Ond, mae'r pethau, dydy ffotograffiad heb lladd celf. Na, ond... Dwi newydd gwario penwthos yn sgwennu 1,500 eiriau fel traethawd. So sexy, Bryn. So sexy.
So sexy. Ond pen ydi, fyswn ni di gallu gofyn yr unig cwestiwn i ChatGPT, so di roi allan yr essay iddo fi, so di gallu mynd ymlaen a gwario mewn wthnos yn ei rhywbeth arall. Di o ddim... Mae sgwennu hwnna'n hyn yn helpu'n nealltwriaeth i o'r pwnc, a hefyd roed siawns i fi gallu datblygu'n llais fi o gallu sgwennu fo, lle os dwi just roed o'i ChatGPT i wneud, dwi ti'n mynd datblygu dy lais, dwi ti'n mynd datblygu dy dealltwriaeth. Pan wyt ti'n fyfyriwr desperate sydd yn ddim cweit efo'r moral high ground sydd gen Bryn, mae'n mynd i fod yn anodd. Ond i rwy'n fatha fi, nes i weld fideo o ffotograffydd ar YouTube yn dangos sut oedd o'n defnyddio Midjourney, lle oedd o'n tynnu product photo o'r botol whisky ma, ag so oherwydd oedd o'n gorfod gwario wedyn ar y cefndir iddo fo, ar y gwair ma mwsog o fewn, lle nath o generatio hwnna yn Midjourney a reid y botal o ddod dynnu llun yno i fewn yn efo, a dyna nes i wneud hefyd. Pam fysa'r cwmni angen fo i wneud hynna? Achos bod gen fo lygad i gael y fersiwn gorau hwnna. Oherwydd mae fod i'r person sydd yn gwybod sut i balanceo'r composition allan ac cael y lliwiau'n iawn ac i integreiddio y botal whisky i fewn iddo fo. Diolch just am taflu geiriau i fewn i box. Ti wir yn gorfod meddwl amdan y composition a sut mae'r balans y llun yn gweithio. Fel ti'n dweud, mae'n neud rhywfaint o'r fatha'r stwff o'ch ti'n sôn am, dwi'n neud rhywfaint o waith ar ryw fideo o ryw font ddiweddar. Pan mae'n ti'n eisiau ffrwydro'r bont. Ac oedd ti'n dweud, fe chdi'n neud y stwff mechanical, ti'n neud y gwaith yna, setio'r AI i neud, na hyn i'r cant a hanner arall o lyniau o'r un peth a cael ei gyd i weithio. Mae hwnna rhywbeth... ti di wneud y gwaith creadigol o gael i'r pwynt yna, dyn ti'n gallu gadael cyfrifiadau wneud y gweddill yna fo. Neu ti setio yr drafft gynta, y rough sketch mewn ffordd, a wedyn ti wedyn gallu dod i fewn a dweud, actually, hwnna ddim yn gweithio. Os ti eisiau gwneud storyboards a balli, mae hwnna'n gallu gweithio. Mae o'n y cam nesaf yn fod yn yr 80au lle oedd pobl yn dechrau cael computers a stuff. Ac nes i weld yr boi ma'n siarad ac oedd o'n sôn amdan pan o'n i'n ysgol, o'n i'n dysgu sut i wneud llun sffîr efo charcoal a wedyn cael y cysgodion i gyd yn iawn a bellu fel la, ac erbyn iddo fo cyrraedd coleg oedd o mond yn gorfod mynd i fewn i 3D program pwyso create sphere ac oedd o di rendro fo i gyd allan yn syth bin, ac rwan da ni di just neidio i'r cam nesa lle mae just yn helpu vision chdi i gael trwad yna, ond os ti'n dysgu'r broses i gyd o gallu neud y llun efo llaw i lle cynta ac wedyn i ddefnyddio cyfrifiadur i manipulatio fo, a fod ti ddim yn neidio'r cyw fel tai dweud fod os na peth gynta mae'r plentyn yn dysgu neud ydy just siarad efo y bot a dweud make picture of beach ball for me bouncing on nice beach ac wedyn mae cael hynna sgynno fo'm really dealltwriaeth wedyn yn y dyfodol o pam fod o'n ista yn y shot fel mae o ac os ydy'r shot yn anghywir di o ddim yn sylweddoli fod yn anghywir a ti hefyd o'n i siarad efo dyn oedd yn Taylor ac oedd y sôn am y ffaith bod myfyrwyr yn mynd i dylunio dilledyn heb actually gwario amser yn creu y dilledyn ac actually gwybod be ti'n gallu roed efo'i gilydd a sy'n mynd gweithio sut mae'r defnydd yma mynd i ddisgyn ar corff rhywun a sut lle ti'n pinio a cael bod yn mynd weithio mae cyrff bobl yn inherently messy ond be oedd yn deud oedd fatha ma nhw just yn neu rhywbeth ar bapur dweud dwi eisiau hwn creu superhero costume de dwi eisiau hwn fod yn cotton, dwi eisiau hwn fod yn sidan, dwi eisiau hwn fod yn rhywbeth arall. Mae'n eisiau gyrru fo off i rhywun, a mae rhywun arall wedyn yn neud o iddyn nhw gyrru fo nôl. Dyn nhw wedi gorfod trio gweithio allan
sut mae'n mynd i edrych ar nhw. Dwi'n mynd i gorau poeni amdan... Mae hwn yn mynd â ni lawr i lle da ni wedi bod hefo... yes, o ti dwi'n siarad man hyn mewn cwpl o episodes yn ôl. Hefo VFX artists yn goffo gweithio hefo cyfarwyddwyr, cynhyrchwyr sydd ddim yn gwybod faint mae pethau'n cymryd i wneud a ddim actually wedi cael unrhyw brofiad hefo y messy bit o creadigrwydd. Mae tools fel ChatGPT, Midjourney, maen nhw'n mynd i greu mwy o hynna. Hynna di'r problem. O, definitely. Dyna di'r problem efo Snapchat a TikTok filters rwan de, oherwydd maen nhw'n gweld, ti jyst yn pwyso'r bwtwm yma, a ma'n neud o. Ond y gwaith sydd wedi mynd i fewn i wneud y bwtwm yna, weithio fel yna, yn lot. Ac os ti eisiau bwtwm yna gweithio mewn ffordd slightly gwahanol, mae'n mynd i gymryd 6 wsos i fi wneud o. In that way, dwi fel Siri. Right. Couple of stories really quick. Okay. Quick. Cos mae gen ni ffilm really gwalyd. Mae gen ni y ffilm. Right. Apple Classical Music, Bryn. Apple Classical Music. Right, Ti oedd isio hon. Ti mae'n aml yn cyfrannu stories. Hey. Gan amlad, da ni'n cychwyn recordio, mae Bryn fel, dwi'n di darllen o. Just gofyn o cwestiwn i fi as y dwi di bod yn well yn diweddar. Yay, Bryn! Dwi eisiau participation ribbon. Ti'n cael mwy o ddamser yn dydwylo do, ti'n wedi bod yn yr eidal na do. Na ddo? Dwi eisiau participation ribbon fi. Ti'n mynd i gael pat on the back, wan. Alright, well anyway. Apple Classical Music. A cwestiwn fi ar y chat oedd, o pan bod hwn yn special? Beth sy'n special am hwn? So, Sioned, you Philistine. Na, dwi'n yn gwybod faint o'n chi sydd wedi ceisio chwilio ar Spotify neu ar Apple Music. Let me stop you there, Bryn. Cynulleid ar Haclediad dwi ti'n siarad amdano. Mae nhw gyd yn fans mawr o classical music i fi wybod. Y problem mwyaf mae gan y ffordd mae lot o'r metadata wedi adeiladu ar gyfer tracks cerddoriaeth. Diolch really gweithio yn y ffordd orau ar gyfer classical music. Mae gyd, chos mae gyd si y composer, mae gyd si yr orchestra, mae gyd si conductors gwahanol, mae gyd si movements gwahanol, mae gyd si catalog numbers, mae gyd ti pob math o bethau. Ac ar y funud, dyd y fath beth sa ti chwilio am trio ffindio rhywbeth gan JS bach ar Apple Music ar y funud, sy'n gallu cael JS bach, CE bach, Offer bach, Max Boyce, siwr o fod. A bob math o bethau fel yn dod i fyny. So be mae'r app Classical Music yn mynd i wneud ar Apple ydy mynd i fod yn benodol just ar gyfer music o'r math yna, a mae'n mynd i ti'n mynd i gallu chwilio ar composers, ar dy orchestras, ar dy conductors, catalog numbers. Dwi'n gweld hynna yn bonkers fod ti'n gallu reid gwybod enw'r wand wavers a wedyn maen nhw'n reid nhw i fewn. Lydia Tarr yw'r gorau, obviously. So mae gen i yn enghraifft vinyl o fama o Beethoven's 9th. Humble brag. Beethoven. Oes. Diolch signed. Yndi, gan Beethoven eisiau nôl o'r amser. Eisiau nôl yn Tardis i gael wedi seinio. Ond ac so mae'r conductor di, well, Leonard Bernstein di'r conductor, ond gafodd ei recordio'n mil na yn yr 80au ar ôl i'r Berlin Wall disgyn. Hwna'n eitha cool. A oedd yn cael ei ail-enwyn yr lle Road to Joy, Road to Freedom. So ti'n gallu chwilio amdan pethau fel wrth enw ac wrth yr conductors o'r orchestra. So ti'n cael o bod un conductor yn mynd o orchestra i orchestra i orchestra, so ti'n gallu gweld y patrwm mae'r ffordd maen nhw'n licio redag y peth. So, hwn di'r un efo Hasselhoff yn efo?
dim y concert yna, ond ar yr un amser, ia. David Hasselhoff oedd actually'r conductor yr noson yna. Dwi'n yn gwybod lle mae'r gwir yn cychwyn. Dwi'n cael gwybodaeth fi o Bing. Mae'r script. Confident bullshit. Mae'r script yma wedi... Hwna di actually subtitle fi ar LinkedIn, Bryn Salisbury, Confident Bullshit. Hwna beth ia. Wel, yr haclediad, heb... gyda confidence a bullshit. Ond ti'n gellu wedyn... hefyd maen nhw'n di remastro lot o stwff, di bumpio fyny ar sample rates a'r quality ar music, di adio lot mwy o stwff yn spatial audio falle, a so mae'n really just yn mynd i wella'r profiad i pobl sydd yn fans o'r math yna o gerddoriaeth. So, dwi'n bod yn peth da. Dwi'n fan mawr o trio splitio'r apps i fyny mewn i loads o categories llai, ond reality ydy dwi'n meddwl so ti'n trio cael rhyngwyneb sy'n gweithio i cerddoriaeth modern ag i stuff classical, diolch really mynd i edrych yn defnyddiol dros ben, so mae'n rhaid i ti creu y split o rwla, a dwi'n kind of teimlo bod hwn dylio hwn fod yn gwasanaeth reit da yn y man. Mae o'n part o Apple Music a ti angen yr music subscription dwi'n meddwl. Take my cash kind of thing. Yeah. Okay. Bryn? Yeah. Dwi'n falch iawn bod ti wedi dod â chydig bach o class. Bryn puts the class in classical. Yes. Mwy o problems Apple ddo. Yes, ti di rhoi heads up i ni am yr Apple passcode problem, a mae hwn yn issue i pawb sydd hefo iPhone. Ni just double check fyna. Bryn, ti'n gwybod os dyn nhw wedi trwysio'r problem yma? Dwi ddim yn gwybod. Yn bod i'r normies allan yna sydd ddim wedi clywed amdano fo. Fi o'n i heb, cos na. Mae na ffordd, wel, oedd y fideo i ddechrau ni yn scary gen Joanna Stern i'r Wall Street Journal, dwi'n meddwl nath wneud yr erthigol ar fideo lle yna stories yn America o pobl yn cael eu ffôns di dwyn ac oedd be oedden nhw'n neud oedd just edrych dros ysgwydd pobl fel oedden nhw'n agor i ffôn, yn weithio di Face ID, yn gweithio Touch ID, yn gweithio, so maen nhw'n teipio fewn i passcode. So wedyn, mae pobl yn meddwl, maen nhw wedi cael passcode fi, ond mae bob dim arall wedi cael lawr, mae gyd yn secure. Ond unwaith ti wedi cael mewn i'r ffôn, a mae hyn yn gweithio, oedd hyn yn gweithio ar Android ag iPhone hefyd, oedd na ffordd, os oeddech chdi mynd wedyn i iCloud ar yr iPhone, a dweud change iCloud password, rwan, generally, mewn byd, os ti'n newid o ar y Mac, ti'n gorfod reid i fewn be oedd y password hen, a wedyn ti'n reid password newydd i fewn. Ond ar y ffôn, ti'n reid y passcode, so dweud na 1, 2, 3, 4, reid i dy passcode di, mae jyst gofyn chdi, what's your phone passcode? Ti'n reid 1, 2, 3, 4 i fewn, a mae'n gadael chdi newid password iCloud chdi, so unwaith ti di newid hwnna, mae nhw'n gallu newid wedyn Touch ID chdi, Face ID. Wel, mae hwnna'n logic problem. Lot o banking apps yn dibynnu ar Touch ID neu Face ID, a mae bobl di bypassio reid passwords i fewn oherwydd, mae gwyneb fi mwy secure. Ond unwaith mae nhw di waipio gwyneb chdi off y ffôn a di reid gwyneb nhw arno fo, mae nhw efo access i bank accounts chdi, a mae'r person ma oedd yn yr stori di colli holl, iCloud photos di colli miloedd o banc, mae'r banc di talu pres yn ôl, ond os am ffordd i gael ei holl atgofion yn ôl o gwbl. Mae just yn lanast. A just un newid syml ydi hwnna o ran, mae rhaid i ti roed yr hen... cos os ti eisiau newid unrhyw password ar unrhyw beth arall, ti'n gorau roed yr hen password ar. Nes i glod am un stori o un boi oedd yn byw ar ffarm, ac oherwydd mae o bob tro efo dwylo budur a falle oedd o'n dweud fod dwi erioed i rei passcode ar ffôn fi, a nath o testio fo, oherwydd does gynna fo'n passcode o gwbl, mae ffôn jyst yn agor, so pan mae o mynd
i'r banking app, mae'n rhywun peth, Face ID, cael drwad, ond os ti'n mynd i newid yr iCloud password ar hwnna, mae'n gofyn wrth chdi am dy password iCloud so mae'r passcode ydy'r lle gwan yn hwn? Ia. So os gyn ti'n passcode, a mae pobl jyst gallu accessio dy ffôn di, ti'n fwy secure, really, na fod hebyn. OK, watchwch allan am hwnna, boys. Edrych am fix, neu tynnwch eich passcodes? Neud yn fwy anodd, so mae'n really anodd i... Dal ag edrych am. Am fod nes i newid yn fi fod yn fwy anodd. Am fod dwi'n anamal dwi'n teipio fo i fewn. A so mae'n fi'n alphanumeric, fan. Dwi'n newid edrych, dydy at least o beth sydd ar be mae Wall Street Journal wedi, a mae Crubers yn dangos, dos am fix eto. A reality ni, dwi'n meddwl bod na software fix necessarily. Well, just gofyn am y password gwreiddiol. Ia, na ci, ond fel dwi'n dweud, mae o'n, diolch yn, fel chdi'n dweud, process failure ydi o. So, dio ddim yn, chos mae'r meddalwedd yn gweithio yn y ffordd mae o fod i weithio mewn, os mae'n neud sens. Just y syniad ydy bod mae'r proses wedi methu yn y sens diolch yn gofyn chdi be y stwff yn yr ordor cywir. Ie. Mae gen I un heads-up stori, neu rhywbeth just i'r heads-up. Falle dyle hwn fod yn after party, actually, ond mae o'n tech-related. Mae Dan Olson o Folding Ideas wedi rhoi fideo newydd allan heddiw. 20 awr yn ôl. So, the future is a dead mall. Decentraland in the Metaverse. So, 2 awr. Strap in, boys. Documentary ffilm arall gen fo ar YouTube. Fantastic deconstruction o Decentraland, yr kind of Bitcoin bros Metaverse ma. Ond mae o'n gyffred yr holl issues amdan y Metaverse. Ti'n modd, da ni wedi cael gymaint o erthyglen diweddar amdan y ffaith bod the Zuck wedi rhoi ei wyau i gyd yn y fasged meta, literally, a di stuff ddim yn mynd yn dda iddo fo. A'r cwmni, a maen nhw'n cael gwared o lot o weithwyr. Hwna nes i ddal oedd bit oedd yn sôn amdano ffaith bod pobl yn trio symud o gwmpas yn gwisgo'r headsets ac oedd y cluster nhw'n mynd nope, thud. Oedd yn cyr disgu lawr. So sut mae fel VR yn inherently static, achos unwaith wyt ti'n dechrau trio actually symud ar pethau nhw, mae dy gorff di just fel so mae hwn yn greu, mae o'n mynd trwy beth ydi Decentraland, the bros, sut mae bobl yn rhoi just cwmnioedd yn neidio fewn yn mynd efo'r media hype yma fel, well, if it does get super massive, you can't afford not to be on it. Yn union efo'r like manufactured scarcity, Bitcoin, cryptocurrency nonsense ma. Mae crypto bros yn evolve, so hynny deud i gon. Mae'r esiampl greit gen fod i'r Lint chocolate store yn Decentraland. Sef basic, mae o'n galw fo allan a dwi'n gweld rwan, mae literally edrych fel CD-ROM games. Dyna ni am dweud, oedd gyda i yn yr 90au hwyr Star Trek Starfleet Academy video game oedd efo cutscenes mwy realistic. So, ydych chi'ch dau wedi clywed am Vaporwave? Na ddo. Wel, dwi'n di. Dwi'n mal. So Vaporwave, mae o'n art movement sydd gyd wedi selio ar aesthetics, basically Microsoft Encarta. A dead malls, neon, hangio rownd shopping centre hefo dy ffrindiau di yn y 90au. Ond mae'r shopping centres mae gyd yn dead. It's so the future is a dead mall. Fatha mynd i siopa Bangor. Mae Vaporwave yn oh my god, mae gymaint o vibe. Dwi'n lyfio mae'r music yn amazing. Mae o fel Daft Punk ond ar gas yn e. Right.
sef y teimlo, pam nes i cael fy nau plentyn, mi nes i cael profiad y gas yn a mae'n just well, no. A dyna di Vaporwave, mae fel digital kind of... A mae'r fideo The Future is a Dead Mole ma yn gymaint o vibe. Mae just basically dweud, the metaverse is a dead mole. Mae'n wag, mae'n CD-romaidd, mae'n glitchy a weird, a mae'n kind of teimlo fel the early internet, achos dysa neb llawer yna. Ond hwn ydy'r dyfodol, a surely it's gonna get big, right? Mae'r fideo ma unwaith eto'n brilliant. Decentraland, o'n i ddim yn gwybod i mynd amdano fo. Ond mae'r rhain i gyd jyst yn tarfu fel, mae'r rhain jyst yn like tiny shit Roblox. Be ni'n meddwl... Whereas mae Roblox ydi monetisio hwn. Da ni di creu Decentraland ma, right? So mae pawb wedi cael land rush hwnna, dweud. Mae person nesaf wedi dweud, alright, well, sy'n byd special am hwnna, no ni just creu Decentraland 2. This time with blackjack and hookers. Mae'n amazing. So un o'i fel central lines o ydi. Mae'r crypto bros mae gyd just fel, we gotta move everything online. People will be visiting New York like it's a museum. It'll be dusty. And, you know, there'll be no one there because they're all going to be like in the metaverse. No. Like Dan Olson just felt, I could eat 1,000 steaks in the Matrix. Well, I could eat so much food in Decentraland, but I would still die if I didn't actually get out into the real world and eat something. Ond mae'n teimlo'n wir bod ti'n gorau deud hynna, ond mae'r fideo'n brilliant, mae o'n deud o'n i ffordd hyfryd o hi. Hwn ydi Mr. Line Goes Up, mae o'n deud o mewn ffordd trylwyr, really doniol, really cutting, really honest, a great fideo. I ddo efo Microsoft yn negu cymaint o stwr amdan AI ydi, maen nhw wedi gwario toman o pres amdano fo, so maen nhw'n gorfo pwysio a dweud faint mor wych di o, faint mor ddam yn mynd i fod, a le pob defnyddio fe neu pob dim. Chos mae gen nhw rhyw fath o interest yn gwerthu fo. Chos hwnna ddyn peth, un o'r syniadau oedden ni wedi bod yn trafod y gwaith efo fwyd y syniad. O'n dweud, ethics committees yn bellad. Beth maen nhw'n dweud na? Ydy'r busnes yn mynd i stopio neud o? Probably not, maen nhw'n mynd i cael ymlaen neud o. Anyway, dwi'n mynd yn ôl, quick, cael ni ymlaen. Ond ia, Dan Olson, brilliant. Yna erthigol hefyd nes i ddarllen llefnos yn ôl ar New York Magazine, gan boi o Iwerddon, Paul Murray, oedd di mynd allan i America i ddysgu Irish Studies yn prifysgol na, ac wedyn rhywsyd gath o'i sgwennu'r erthigol mae New York Magazine, who is still inside the metaverse, searching for friends in Mark Zuckerberg's deserted fantasy land. A mae o'n good read o fo just trio neud sens allan o'n fo, ac trio go pam fo pobl yn boddran hongian allan yna, a just... Ti'n meddwl sy'n nuts gyda fi? Fel, dwi'n picio fewn i Facebook cwpl o weithiau'r wythnos, just o ran stuff gwaith, falle i weld be mae bobl un yr ysgol efo neud efo, dwi'n ymwneud. Does di nhw'n pwysio fo o gwbl ar hwnna? Fel, dwi'n di gweld unrhyw beth yn deitha fi, hei, fan hyn ti eisiau bod? Dwi di gweld... So ti'n gofyn i fi, sut ydw i'n mynd arno the metaverse, right? Dwi'n genuinely'n teimlo fel, I suppose rhaid fi googlo fo. Dwi wedi gweld ysbsebion ar gyfer yr headset a bellad o hwnna'n gwmpas dolyg pan bod nhw'n eisiau gwerthu mwy yn nhw. Ond, na, dwi'n mynd gymaint o push amdano fo i fi Mae'n i gyd yn meddwl fod Apple yn mynd i gyhoeddi mewn cwpl o fisoedd, yndi? Hynny. Ac os ma nhw, dwi'n meddwl jyst mynd i fod yn flop massive fys ni'n dweud. Y syniad ma o you can't afford not to. Dim bwys faint mae'n costio, you can't afford not to be there. A lle teimlo bod hwnna'n thing i Apple, bod nhw just fel, shit, mae pawb arall yn neud, dyn ni'n eisiau bod ar ei ôl hi. Yr un rhaid, os dyn nhw methu neud o weithio, ydy rhywun yn gallu neud o weithio?
Ond mae Apple di trio dal i fyny fel lot o bethau o blaen, fatha efo'i social network built-in i iTunes oedd y blaen. Oh my god, dwi'n yn cofio hwnna. Na? So, oedd yr artists efo'i feed. Oedd nhw'n trio bod yn lle... Yn well na MySpace oedd nhw'n trio fod, so oedd artists yn gadael nhw bod yn iawn. O'ch chi dilyn artists, o'ch chi gallu... Ond oedd nhw ar Twitter yn barod, so dyna oedd y problem, ti'n fa? Eich, os nhw wedi dod o allan pan mae Twitter yn implodio, eich, os oedd nhw rhywbeth yna, ond oedd nhw'n real... Mae'n a lot o'n efo'r fatha taro o'r zeitgeist. Ar yr amser, ond y problem, y wahaniaeth efo hwnna, maen nhw'n gorau creu hardware, dydy. So, mae'r hardware yn mynd i gostio ffortiwn, a mae'r swyddar yn di, maen nhw wedi wario neud o. Maen nhw wedi neud yr AirPods headphones ma, a stuff fel na. Allai'n gweld, dio ddim outside the realm of possibility, ond mae'n teimlo fel bod... unwaith eto bod nhw ar eu Ond mae Tim Cook constantly bod yn mynd on amdan augmented reality do yn y trech. Dio byth di gweld y werth o virtual. Wel, ges fi ydi, mae'r stuff augmented yn mynd i, quote-unquote, gweithio'r well na'r stuff virtual. Maps a stuff nhw'n really wael. Y standard line ydi well rhaid oddo. Dwi di trio ar un Google de a dyn nhw just dim cael mlaen efo fi. Waze dwi'n mynd hefo ar hyn o bryd, cos mae Gareth, not that Gareth, ar Waze yn deitha fi, a mae deitha fi'n Gymraeg, so... So, mi oedd yn shit yn cychwyn, absolutely, ond mi oedd llai shit wan. Ond mae'r erthigol Guardian na ni'n sôn amdan gan John Norton yn deud fel un o'r esiamples gan fo, maen nhw'n deud fel ChatGPT pan maen nhw'n deud y pres mae gyd yn fo. Be maen deud fi? A good example is Google Maps. The company invested unconscionable amounts of money, time and talent in creating the product. And now you can't book a restaurant online, find a pub, a hardware store, a nursery, or anything else with a physical location that doesn't have an embedded Google Maps on its website. Neu bod nhw'n talu am hysbysebu ar Google Maps. So maen nhw'n deud fel, mae'n kind of, if you build it, they will come kind of thing. Wel, peth ydy, gyn nhw fatha critical mass, chys yr mantais gafon nhw'n y cychwyn oedd yn integrated mewn i bob un iPhone a mewn i bob un Android phone, so oedd y data nhw'n casglu trwy'n neud hynna yn neud gymaint o R&D a product development oedd yn arall fydol, really. A peth ydy pan ddaru Apple gwahanu wrth nhw, ddaru Google cael hit, ond dwi'n gafodd Apple hit fwy i ryw radd, achos oedd pob just yn downloadio Google Maps a cael o fel app ar wahan. So dyna lle mae Google di taflu'n gymaint y pres ato fo, di ffaith mae'r behavioural data a'r advertising data bob dim sy'n gallu dod i fyny ar hwnna yn werth. Ti'n cael ads yn Google Maps on? Maps. So mae'n rhai bobl ti'n talu per zoomed in, so ti'n gallu talu am ad ar be bynnag scale wyt ti arno, a mae rhai llefydd fel, os ti'n edrych o gwmpas lle da ni'n byw, mae yna un fel, oh my god, rwy'n sy'n ffixio guitars enghraifft. Peidiwch docsio fi, fi'n trystio chi wrandawyr, deudwch docsio fi. A mi wedi talu amdan ads yn fel pan ti'n mega zoomed out, so mae fel Canol Caerdydd, Millennium Stadium, Cardiff City Stadium, Gareth's Guitars. A wedyn ti'n zoomio fewn a mae'n fel B&B. A wedyn ti'n zoomio fewn a bellach a mae'n deud shop, gornel, garage, to stuff fel yna. A be mae'n dweud i chdi, mae'r siap a logo yn deud os bod yn ysbyseb neu beidio, ond lot o stwff fel yna, so mae'n talu amdan y listing. Ond anyway, mae'n gyffroes. Y Metaverse. Yay, gwn ni wneud y show yn y Metaverse nesaf. That's great. Dewch nôl at ni. Da ni'n mynd i fod yn trafod loads mwy o hwn wrth i'r blynyddoedd fynd ymlaen ac i'r byd go iawn. Ond fod cyn iddo fo fynd â ni'r dystopian future yn Chicago. Dystopian future. So,
Cyn i ni gychwyn ar hwn, right? Cyn i ni mynd, dilidw, gyn i melchu ochr arall yr trailer. So, da ni wedi bod yn neud ffilmiau di ddim iau, ar free to air. So, da ni eisiau neud yn siŵr wan, o hyn ymlaen ni'n mynd i fod yn dewis rai. So, falle dylwn ni fynd nôl i'r model, mae pawb yn dewis un, cos oedden ni fel, gan i ffeindiau'n ffynnu y gwael. Ac yr un efo Rotten Tomatoes score o fel 11% neu rhywbeth o hwn, a ni fel, hwn ta, ie. O'r rheswm mae gen efo Rotten Tomatoes score mor isel ydy dim achos bod o'n ffynnu, achos bod o'n soul-destroying. Dylch efo ni i Divergent, Allegiant, i weld sut mae America yn gallu taflu biliynau o bres tuag at rhywbeth, a bod o dal yn gallu dod allan yn llipa fel tro'n sglib ar nos Wener. Welwn i chi ochr arall i hwn. People think walls separate us, but they also protect us. It's going to be hard getting over the wall. You sure that you want to do this? Go, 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 go! Those people out there kept us in a cage for 200 years. That is not someone I want to engage with. Nothing to worry about. You're safe now. Welcome. Your arrival is the most exciting event some of us have ever known. Hey, Four. How do they know who we are? Our surveillance technology is centuries ahead of anything you've known. They've grown up watching you. Nothing creepy about that. Tobias Eaton, you've been assigned to me. It's a lot of firepower. It'll take you a while to get the hang of it. I think I got the hang of it. In 200 years, the greatest scientific minds have lived here to test a theory. If we could rescue people from a toxic environment and put them in a safe place like Chicago, perhaps they would heal it. And I'm one of those people. You're the only one. Is it worth sustaining this population that's determined to destroy themselves? What's going on here? They're shutting us down. Chicago will be erased. Everyone we know will die. You were right all along. We have to leave. Right now. Where are we going? Home. This isn't us against us. This is us against the people on the other side of that wall. They're trying to destroy us. Where are you going? We're saving the city. Shoot her down. Pull up! A croeso nôl. Oh, Siwr chi'n wow. pumpt ar ôl hwnna, dydach. Oh, wow. A chi mor pumpt. Mor. Croeso i franchise killer Divergent Allegiant. Da ni fel Teens in America 2016. Just yn Gafodd hwn i wneud yn jazzed. 2016. Dyna pryd gafodd hwn i wneud. Gath hwn a Trump a Brexit. Yes, no. Boys, embarrassment of riches. Yes, Bryn. Oedden ni yn stuck mis yma, doedden ni. Oedden ni angen ffidio rhywbeth oedd yn wael, ond oedd hefyd free-to-air channels wedi dewis dangos. Okay. O ie, mi oedden ni am fynd ar Now TV a gwylio y boi na yn ffefryn Bryn, friend of the show, Jared Leto. Morbius. Morbius. O'n i'n gorau. Ond i oedd o'r Now TV. Morbius, Cocaine Bear, mae'r options i gyd yna. Mae fy mrawd a fy ngŵr Anwyl yn ystafell drws nesaf i'r stafell on yn gwylio Under Siege gyda Steven Seagal ar hyn o bryd. Fair play. Fi'n teimlo falle bod ni ddim eisiau trick fyna. Dwi'n gwybod ar be mae hynna. Yn the infamous party lle nes i goffo dod â non-booze fy hun, oedd hwnna'n big point of sgwrs oedd Steven Seagal a nath o un ffilm da a wedyn just troi fewn i terrifying entity. So terrifying entities. So ar ffilm yma, right, Divergent, Allegiant, so mae'n cychwyn fel your Twilight, your Hunger Games, your Maze Runners. Hwn oedd yr fatha'r
yr adag yna lle oedd y studios yn dweud pa YA properties da ni wedi prynu hawliau. A mae Shailene Woodley bechod arni yn rhan fwyaf yn nhw. Wante, nominally y stori yn hwn ydy... sorry Bryn, please gwneud. So gen ti cyfarwyddwr yn Robert Schwenke? Go on Bryn. Robert Schwenke. Dyda ni ddim fod yn cymryd y piss allan enwau bobl. Mae di digwydd i ni lot o'r Cymru. Ond mae o'n ffynnu. Dwi'n trio dweud o... Schwenke. Dwi'n meddwl na fel mae ti fod i dweud o. Schwenke, dwi'n meddwl ti fod i dweud o. Mae na ty yn ar ola? Ia, dwi'n meddwl y ty yn ddistaw. Robert Schwenke, dwi'n meddwl ti enw ti'n fod i dweud o. Nice. Anyway, mae wedi wneud... So nath o wneud yr ail Divergent ffilm. Right. A'r trydydd. A mae'r ail ar BBC hefyd. Mae'r ail ar BBC BBC hefyd. iPlayer. Mae hefyd i wneud 2 ffilm arall. Mae bod i gadw ddim yn ein. So, nath o wneud RIPD. Oh. Sounds amazing. Oedd efo... Wel, hwnna oedd yr un hefo Jeff Bridges. Jeff Bridges a Ryan Reynolds. Lle oedd nhw yn supernatural cops oedd yn cheisio lawr souls trapped ar y ddiar. Dwi'n cofio gweld trailer hwnna a just nwpio allan. Mae'n flop a calad. So wedi gallu fod fatha Beetlejuice style thing? Sicr, ie. Wedi gallu bod lot o bethau? Mynd hefyd wneud y ffilm G.I. Joe Snake Eyes. Bod cyfarwyddo hwnna sydd hefyd yn flop calad. Henry Golding Drian. Ie, Drian yn efo. Mae o'n seren o un o'r previous films di ddim ni. Pwy sy'n cofio Last Christmas? Nethon ni'n wneud Last Christmas. Oedden ni am wneud Last Christmas. Dwi'n siŵr nathon ni Last Christmas. Na ddo, oedden ni am wneud o. Nathon ni watcha do, ond mynd, oh god na, mae hwn rhy depressing. Nes di watcha do. Nes di watcha do, mynd, mae hwn yn mynd i achosi mental health relapse yn 2 co-host fi. Yeah. Let's not go there. Yeah. Sorry, pawb. Nes di jumpio ar y grenade yna. So, Just call me Skinny Steve, mae'n iawn. Mae'n ysgrifennu screenplay, Noah Oppenheim. In relation i Oppenheimer, the massive film sydd yn allan... Na, oce. Mae o hefyd... Mae'n reswm... Mae'n odd iawn i ti sôn am Maze Runner, chys fodd ar ei hefyd sgwynnu screenplay ar gyfer Maze Runner. A mae hwn, i fi gallu weithio allan, yr unig screenplays mae o di sgrifennu, oedd mae actually an executive ar gyfer news channels, ydi o, yn ei waith go iawn. So mae'r ffilm yma yn drewi Mae'n waith beth. Filmmaking by committee. O, mae'n waith beth. Celf yn berchen yr peth. Mae'n waith yna. So mae'r boi yma hefyd wedi cael ei gyhyddo o ista ar yr adroddiad yn y dechrau o'r stwff Me Too. Dwi'n mor falch bod ti wedi deud hynna, cos o'n i'n meddwl bod ti'n mynd i deud ar gôl rhywun. Na, oedd o di ista ar... so, oedd yr stori greiddiol pam doth o allan amdan Weinstein yn fod i fynd ar y news channel oedd Oppenheim yn gyfrifol amdan, a mae oedd cael gyhyddo o nadi'r stori na fynd allan i rhywsut i amddiffyn un o'r hosts ar y channel yna, a mae nhw wedyn di mynd ar stori i lle arall a fanna gafodd i gyhoeddi. So di ddod allan chydig o sosa'n Ti'n gwybod be? Cyhyddiadau ydyn nhw, does am byd penodol. Yn gwachod y ffilm ma ddo, ddim yn siocio fi da. Na. Oedden ni dweud, dwi'n teimlo ddyliau ni eich di wneud rhif 2, chys gafodd yr ail yn ei sgwennu gan un o'r pobl yn sgrifennu oedd Akiva Goldsman, sef y boi na sgwennu Batman and Robin. Dwi'n credu bod ni wedi misio trick fyna. O'n i'n ôl wythnos nesa, nhw'n ôl mis nesa, a nhw'n i bonus content amdano. Dwi hefyd gen i cwestiwn iddo chi, so, mae Naomi Watts yn chwarae Evelyn. So beth ydy hi'n bad guy?
Wel. Mae Theo James yn chwarae 4. Yeah. Ti'n magen? 4. Ie. Dwi'n meddwl, o'n i'n gwachod hwn, ac oedd Al yn pasio heibio bod fe'n hyn yn mynd, dwi'n nabod y boi na. Mae'n cedi bod o'n dod o gyffili, to be fair. Na, dwi'n nabod y boi na. OK. A wnaeth o Google fel, yes, mae'n season 2 o White Lotus. So, o'n i'n edrych ar... So, Theo James yn fod yn fab i Naomi Watts. Ac o'n i honestly yn teimlo rhywsut o Theo James yn edrych yn hynach na Naomi Watts. OK. Beth ydy'r gap oedran? So, Naomi Watts, tra nhw'n ffilmio'r peth yn 47. Right. O Theo James yn 31. Ac o Shailene Woodley yn 25 yn ffilmio'r ffilm yma. Teens. Nes i'n weld Naomi Watts nhw? Chi oedd Naomi Watts nhw? Gwall brown, big bad guy. Hi oedd y mam. Eve, Reit. Gymyddi amser. Mae'n mynd i fod yn anodd i'r grandawyr yn ieithu fy hwn. Dwi'n mynd i trio neud plotline i chi, ond y rheswm nathon ni hwn oedd achos mae'n gret i weld fel ffilm sy'n mor wael bod nhw'n canslo'r ffilm ola mewn quadrology. Si eisiau just neud yr cefndir yna hefyd just cyn i ni fydio'n iddo fo? Ie, go on ta please. So, oedd hwn hefyd yn yr adag lle oedd y trydydd part o trilogies yn cael ei splitio mewn i 2 ffilm ar wahân. Cha-ching! Achos, obviously, mwy o bres. Excuse me. So, be oedd yn mynd i ddigwydd oedd ffilm 3 am cael ei mewn 2 tamad, so gen ti part 1 a part 2. So, ffilm 4 oedd yn bod yr part 2. Ddarin nhw'n penderfynu yn ystod wneud o, bod nhw'n mynd i wneud part 2 yn ffilm rhif 4 ar wahân, a wedyn na nhw'n ganslo y 4th ffilm i eilla symud o i fod yn sioe teledu. Dda'n i Shailene Woodley wedyn cwyno a gwrthod neud o, achos oedd hi wedi cael ei gaddo fysa fo'n cael ei fel ffilm, a oedd yn y contract fel ffilm, a oedd hi just offa hi. A siwr o fod yn cael tali off. O'na vibe Walking Dead, fatha budget yn y ffilm yma fel oedd hi. Dwi wedi gweld CG mwy convincing ar sioe teledu. A ti wedi gweld CG mwy convincing ar Dan Olson? Wel, dyn ni ddweud sioe teledu. I mean. Neu yn Itopia. Hey. After party one. Utopia. So, Divergent, Allegiant, dwi'n mynd i esgus bod fi'n gwybod beth yn digwydd, achos yr whole point hwn ydy, da ni'n neud i fynd yn canol i fynd. Pan bod y ffilm yma'r wael, bod nhw ddim di hyd yn oed boddran neud y ffilm ola. So, in nominally Chicago, maen nhw di rhoi wal mawr ond y ddinas, maen nhw di sticio loads o sexy teens fewn yna, mae yna cymdeithas fewn yna, a oedd pawb di cael ei sortio allan, pawb di cael Myers-Briggs personality test, pan maen nhw'n 16, a ti'n cael dy sortio fewn i houses, gyda het, oedd yn swnio fel hen sais horny. Na, wait, wrong one. A oedd hwnna'n deitha ti fel pwy oedd ti? Oedd ti'n lawyer dude, adventure dude, humanitarian dude, evil scientist dude, homeless person. Ond yna chi ffarmwr a wedyn yna chi ar homeless. Yes, of course. Wedyn so hwnna gyd i digwydd, hwnna di fel the setup. Nes i watchad recaps ar YouTube ar ôl gweld y ffilm. Ar ôl gweld y ffilm, what is it? So ni'n gorau gweld recap film 1 a film 2 i fatha, okay. So i ddechrau fo, da ni'n cwrdd â ein Harores, Beatrice, a yn dringo fyny skyscraper fel rhyw fath o Johan Doyle, fel hero ba. A mae yna rhyw foed dilyn hi mewn terrible leather jacket. Achos mae hi'n dauntless. A mae hi'n gynas constantly am fod mae mewn vest. Fucking hell. So, maen nhw'n cyrraedd mae'n rhan fwy o notes fi amdan y costume design, right? Un o'r prif notes ydy, mae'r art design yn great am bedio, mae'r costume design yn ffiaidd.
Ond let's continue. So maen nhw'n dringo top mynydd, a maen nhw'n fel, Mae pawb yn outfitted by fatha... New look circa 2002. O'n i am just dweud, yn dyma. Oh yeah. Oh god. Yeah. Mae gyd yn fel post-apocalyptic, ond maen nhw gyd yn gallu cael fel sportswear mold. Gymshark. Fucking right, Gymshark. Lululemon. Maen nhw'n cael ei reps i mewn... Every day is leg day. Every day. So maen nhw wedi climo fyny a wedyn maen nhw'n snogio. Dyma instantly syth rhwngtho'r terrible costume design a'r leather jackets gwael iawn ma o troed y ganrif. Yr constant vest wearing gan Shailene Woodley. Yr terrible circa 2002 haircut sy'n gen i hi. Google cho, mon ffiaidd. So, nes ti'n gweld hyn. Nes ti'n gweld hyn, achos nes ti'n edrych ar recaps, dwi wedi newid bod tebyg i estyn. So, yn yr ail ffilm, mae hi'n mynd trwy fatha trauma am be sy'n digwydd yn ei bywyd hi, a mae hi'n torri gwallt i gyd i ffwr, a dyna sy'n mae'n endio fyny efo'r terrible pixie cuts yn y trydydd No, dio ddim yn terrible pixie cut. Dyna'r broblem. Mae o'n flicked out at the end, greased back, late 90s, PVC flares, tiny belt, low-rise jeans, PVC bodysuit, cut-off arms haircut. Mae'n edrych yn beth allan o Clueless. Okay? Mae'n edrych fel... Yeah. Oh my god, just googlwch like Y2K slick back hair. A dwi fel... Mae Future Chicago yn barod yn rhoi vibes Aberystwyth pan o'n i'n y coleg i fi. I don't know if I can deal with this. A wedyn mae'n dechrau snogio yr hen foi ma sydd i fod yn teenager. Ben building. So mae hi'n 25, mae o'n 31. Ond maen nhw gyd fod yn teens. Yndi. Sy'n arwain y byd. Wedyn, mae na announcements mawr fel yn Lego, the Lego movie, lle maen nhw big screens rownd y ddinas mynd, whoa, we've done good, stay inside the wall. Fel lot of Big Brother style, like, don't want to go out there, it's very dangerous. The trial begins today. Yes, so wedyn, maen nhw'n mynd yn all kind of English Civil War yn nhw. Ond boys, be oedd reaction chi pam nathach chi ffigur allan be oedd enw'r big bad guy yn y ffilm diwetha? Janine. Janine is dead. Janine was the biggest ac o'n i just fel, a da chi'n disgwyl i fi gymryd o'n serious, mae enw'ch big bad guy chi trwy oedd Janine. Nath o just stipio heibio fi lle o'n i fatha nes i'n cymryd lot o sylw am fod o'n i fatha yes, someone's dead, do I care? No. Janine. Why are we shooting people in this circle? Chos hynna oedd y thing i fi, o'na neb yn ymatab i'n byd. Including ein prif gymeriad ni, Chris, ein harwres ni. Kate Winslet oedd Janine, ie? Ie. A peth So pan ti'n gwylio pethau yma, ti'n ei fod i gallu uniaethu efo cymeriad a fatha, so os maen nhw'n mynd trwy'r rhywbeth brawachus sy'n gallu dweud, dwi'n teimlo ato nhw. Neu mae yna clues yn yr music, yn yr set-up, yr ymateb sgen y cymeriad yn y foment yna i sut i fod i'n teimlo amdano beth sy'n mynd ymlaen. Dos eich llythrennol ddim ymateb cyn neb. Mae pawb yn edrych tam y bach fel bod Botox wedi cael effaith anyn nhw yn feddyliol ac yn gorfforol. Mae'n harwres ni. So ni'n lyfio, so ti di gwachio dwn hefo Deda Arian sydd yn ferch yn dod fyny am ei arddegau ac Does she feel empowered? Ydy hi just fel... Dydy'r ddynes ma'n ddim byd. Mae hi yn codependent efo'r hen foi ffôn ma, sydd ddim actually fod yn hen. Mae fod yn teenager, a mae o'n bydio 32. Dydyn nhw'n gallu neud i byd heb i gilydd. Mae nhw just eisiau snogio i gilydd. Mae hi fel, fi'n goffa mynd y bell oedd efo fynd fyny stair of song. Oedd na vibes, just teenage romance rubbish. Fi stopio gafal llaw. O Maggie Q a Zoe Kravitz are lot mwy capable i weld. Ond mae'n okay, cos oedd Maggie Q wedi cael ei
executio yn y 5 munud Pwy cynta. na ddim gweld hwnna'n dod? Hey, we're on top of the wall. A dyn nhw fel, da ni di dianc fyny'r wal i'r cwl ma. Oh, it's amazing. We did it. A wedyn, mae'n cael ei snaipio. Mae'n bobl di bod yn seithiad yn nhw. A mae'n dweud, A misio nhw. Sefyll allan yn yr agorad yn top y wal ma. So, mae yna cool scene lle maen nhw gyd yn rapelio fyny'r wal. Mae hwnna'n eitha cool. Ond yn ei bootcut jeans a boots nhw. Ac oedd yn edrych yn eitha janky ar y CG. So yes, cer ni trwy. Mae gen Bryn nodiadau amdan the janky visual effects. Ond ddim son am just janky visual effects, janky stormtrooper shooting, lle maen nhw'n rhedeg at y truck yn y darn yna. Mewn llinell syth. Ac mae'r bullets ma just yn hitio ar ochr nhw o flaen nhw. A wedyn a rhedeg yn ôl at y wal, a mae'r bullets dal yn mynd left and right. Just oedd oh my god. So maen nhw eisiau dianc achos ma na basically mob rule yn Chicago rwan. Yn diwedd yr ail ffilm, oedd wedi agor rhyw MacGuffin ma, oedd wedi dweud, you've solved the test, and you are the saviours, and we are opening the walls to let you come out into the world, fath o peth. Okay. So maen nhw eisiau mynd i trio cael dilyn y negas. Special prize. A dyn mae Naomi Watts yn dweud, no, we must stay inside the wall, it's safe, safe inside the wall. So maen nhw'n cael, wante, un peth na i ddeud, yr unig nice visual filmmaking dwi wedi gweld yn hwn ydy, pan maen nhw I gyd yn fel bombed out kind of hotel dwi'n cymryd oedd o yn Chicago, a mae'n edrych bach fel Renaissance painting hefo'r crew o bobl, mae'r goleon neis ond hefo'r fel bobl mae gyd fel mob rule. Mae'n digital composite mae'n edrych fel I fi, cos dwi'n credu bysa'r cyfarwyddwr na wedi dewis seithi hwnna mor neis a hynna. Mae'r lovely wide ma a'r golau neis, dwi'n credu bod rhywun wedi cymryd amser in post I actually neu hwnna edrych mor glwstio, achos mae pob beth o'i gwmpas o'n awful. Ond oedd mob rule syniad ma. Pan maen nhw'n cyrraedd just tu allan i'r wal a ti'n gweld yr desolate landscape coch ma. O'n i'n gallu deud fod lot o bobl wahanol di gweithio ar holl shots coch ma trwy'r fo, oherwydd oedd yr ansawdd yn newid o shot I shot. A oedd ar rei shots, oedd o fatha, mae hwn yn edrych yn realistic yn gret, a wedyn shot nesaf, fatha, na, be maen nhw wedi wneud. Be ni lyfio hefyd oedd... Rivers of Blood. Ond hefyd oedd gennych di yr really weird slow-mo moments. Okay, dwi'n gwybod, pryd oedd Fury Road allan? Pryd oedd Mad Max Fury Road allan? Achos yna cwpl o bits o hwn, o gynnu fel, mae'r boi ma eisiau bod wedi gwneud Fury Road. Na, 2012? Ie. Fury Road ydy... Na, dda Fury Road ddim allan o tynnu. Oh my god, mae'n rhaid I checio wan. Did it bear with... 2015. 2015. Just cyn hwnna, right? Ond potentially... tra bod nhw'n seithi fo, o bod y boi di meddwl... Ond ie, so mae wedi gwneud slow-mo yn gynt, so dwi'n cofio beth oedd y golygfa. Ond mae nhw'n sefyll, a mae Ansel Elgort yn mynd, do you guys hear that? Wedyn mae Four yn dweud, it's an engine, someone's coming for us. A wedyn... Mae'r flat, mae nhw'n flat. Eiliada, mae na truck hanfethol yn neidio ar draws. A ti fatha... Go on, Bryn. Fysa nhw'n corfo bod... Mae'n oce, oedd o just I edrych yn cool. Mae'r agos... Fysa... Nid yn sôn eitha bod o'n disgirnodd I ffwr. Oedd o just I edrych yn cool. So maen nhw allan... Mae'r tir yma, just I allan y wal, ond mae'r glaw I gyd yn holl wahanol, a mae I gyd yn holl effective. Mae'r ddeiar yn sgrwd. Mae'r holl ffordd mae'r camera yn panio fyny efo'r truck yn neud mae'n hilarious. Oedd hwnna'n un o LOL moments fi. Mae o fatha'r tamad o lle fatha mae'r hero troi at y camera a mynd fatha wink a fatha... Mae o well yn Breath of the Wild pan ti neidio lawr ac yn seithi bo a saith chdi a mae bob dim mynd y super slow-mo. Gymaint gwell yn hwnna. I love it. Ni'n neud hwnna. Breath of the Wild, mis Mai.
Tears of the Kingdom, dyna allan. Anyway, so, yn y ffilm yma, mae'n trio bod yn lot o bethau. Maen nhw'n dianc allan i'r byd, mae'r wanky future bobl yn y byd tu allan yn greu. Mae yna lot yn y ffilm yma sydd yn very weird Americans. Da ni'n siarad am guns at all times. Mae pawb yn pacio. Mae Shailene Woodley efo pistol lawr I trousers constant. Mae'n hollol naturiol. Mae pawb yn gyfforddus iawn efo guns. Guns, boban. Hefyd, yr whole sail y ffilm ydi genetic purity. Nawr te. Unwaith ddechrau I clywed nhw'n deud fel, you see, the people inside the wall are genetically damaged, and the people... A nhw di'r bad guys. Mae o'n... Nhw di'r Bureau for Genetic Protection. Rhywbeth fel Ma nhw'n swnio'n neis. Bod nhw mwy bad guys na Janine. Ma nhw'n swnio'n neis. Ond mae Shailene Woodley neu Tris yn cael... So ma nhw'n cael ei mynd i'r ddinas. Ma nhw'n cael ei mynd yn Space Blobs efo Space Blob drones. A dal. So, os o'n ni wan wedi bod trwy'r anialwch, ma nhw di achub fi o discount Jai Courtney. Bydd Jai Courtney yn yr ail ffilm gafodd ei seithi gan number 4 a mae'r boi oedd yn y ffilm yma yn mynd ar ôl nhw basically discount Jai Courtney ma nhw wedyn ma nhw rhyw camera wall wedi agor I fyny a gadw nhw trwad mae'r canodd y soldiers ma yn fatha sefyll yna mae rhyw discs ma'n hedfan o gwmpas envelopio nhw mewn rhyw gw stuff this is normal a dyn nhw ddim yn ymatab o gwbl ma'n mynd trwy fucking shit so, chi'n cofio yn Austin Powers pan mae Austin yn dod allan o cryo sleep ma'n mynd trwy'r shower scene bob dim dyn newid ma'n mynd trwy'r shower scene a ma'n cael ei disinfectio so mae Tris and The Four yn goffod mynd trwy'r un o Austin Powers ond dys gen nhw ddim Swedish penis pump ti'n mo, digon agos a maen nhw basically yn cael ei disinfect a mae hi'n goffod gwrando dwi'n siŵr bod o yn y ffilm I don't know how that got there maen nhw'n mynd trwy'r terrifying shower ma lle maen nhw'n cael ei disinfectio ti fewn a ti fas a mae un o'r problem mae'n fewn I chopsy a mae hi fel a methu anadlu a mae'n horrible ac yn traumatic a wedyn mae'n cael ei fel barcode tatwio does dim un moment lle ti'n teimlo mae'r hogan ma ydi mynd trwy trauma mae hwn yn terrifying mae hwn yn horrible mae hi just y ffordd maen nhw'n dangos bod hi'n quote badass ydi bod hi just yn nonchalant am bob peth yn hytrach na bod hi yn Oedd e bach too much o lingering in the shower, dweud. Oh, creepy as fuck. Lot o... Wel, mae gennau handily zipped version o'r vest tops dwi'n continuously... Mae hi just yn gwisgo vest tops. A mae nhw fatha... A mae gen handily zipped version ar gyfer y shower scene. So mae fel... Mae hi'n sefyll lan, mae'n mynd... A mae'r llais yn mynd... Oedd yn dweud... Take off your clothes. Why did it have to be a male voice? Throw them in the fire. Well, Bill Skarsgård oedd o. Terrifying Bill Skarsgård oedd o. Throw it in the fire. Hwna dio. Take a shower. There's a camera watching me. Mae o'n... Dwi'n mynd gwybod boys... It's okay. Take a shower. It'll be fine. Fath o beth ati o'na. Da chi'n gwybod am concept the male gaze. Oh, yeah. So mae'r ffilm yma 100% mewn rhan fwy ar scenes. Does na ddim empowerment o fenywod. Mae just yn trio neud allan fel. Mae hi'n dal gun. That means she's a badass. Ac yn hi just fel, dwi'n mynd cedi bod empowerment yn gweithio fel ti'n mewn empowerment gweithio. Ond y shower scene, yr costume choices... Maen nhw gyd yn anymarferol I post-apocalyptic heroin. So, cwestiwn I chdi. Dwi wedi gwachod y ffilm I gyd. Da un chi wedi gwachod y ffilm I gyd. Diolch yn fawr. Dwi eisiau rydban fi. Ar unrhyw bwynt ydy hi actually yr un sydd yn... Blaw amdan fatha munud ola. Ydy hi actually efo unrhyw agency neu unrhyw beth yn y ffilm. Hi ddim yn heroic... mewn unrhyw ffordd.
Mae hi yr llunyn trons mwyaf o prif gymeriad dwi o bosib erioed wedi gwachod. Just... She's Divergent. Yr unig beth sy'n special amdano hi ydy, mae hi'n genetically pure. This lovely, blonde, white woman is genetically pure. Mae mate Chinese hi, damaged, dead. Mate mixed race hi, damaged. Boys, Alienation. A mae hi cael dillad gwyn. A Ansel Elgort. Oh, fucking... damaged, genetically... A mae hi cael dillad gwyn. Yeah, she's the pure chosen one. Sorry, fi'n bit o chocolate wan, just i gael blas yr holl misogyny ma allan o'n chops e. So mae'n cwrdd â Jeff Daniels. Ac o'n edrych yn bod. Jeff Daniels, raking in that cash, angen I mean, faint o bobl nhw wedi cynnig o job na i. Oedd wedi mynd, nah, I'm fine, diolch. Edrych yn bod, a gilliad o waith oedd wedi gorau wneud. A hanner amser oedd yn eistedd lawr. Oedd o just yn cael bod yn smami, achos oedd o fel, no, I'm a good guy. Ti fel, dwi ti byth yn mynd I'm a good guy, Jeff Daniels. Nath ofyn doedd i agent o, how many days filming is this? 2. Okay. Great. Yeah, great. How much action do I have to do? None. Ond mae'n good i ni, dwi'n gwybod, mae hwn yn gallu swnio fel bummer o Ffilm di Ddim. Ond mae'n really dda gen i weld bod cynulleidfaoedd yn gallu cael ei siomi gan stuff fel un. Achos mae stuff fel un yn cynical filmmaking. Mae o'n cynical, mae o'n cash grab. Dwi'n teimlo, dwi ddim yn gwybod os di'r numbers yn cyd-fynd efo hyn, ond dyma di lle mae bobl yn dechrau gweld Marvel films rwan. Dim i'r extent yma. O ie, dim di cyrraedd yna eto. Dim eto. Mae na tipping point yn mynd i ddod lle dydy'r safon ddim yna achos bod nhw'n stretch o pethau mordyn, achos bod nhw'n faint o'r visual effects bobl ar y ffilm Allegiant ma oedd wedi goffa cael ei rysio fewn i patcho stwff oedd just yn edrych yn rybys, oedd wedi cael ei rysio a bobl ddim wedi cael ei trin yn iawn arno fo. Mae just edrych ar rhai'r shots ma ar flying copters a'r stwff yma i gyd. Ti just fel, mae'r pres ma i gyd wedi mynd fewn, ond does na ddim ystyriaeth i gymeriad wedi mynd fewn. Na. O, Perdi, eto... Dos am... O'n i'n teimlo oedd trwy'r whole thing. Mae o'n eitha amlwg bod... Chos beth ys ti'n meddwl dan o? Da ni ffidio allan, mynd i'n cyrraedd yr O'Hare Airport, lle mae'r Jeff Daniels... Mae heina dal yn cracio fi fyny. Yeah. What's an airport? But Chicago's O'Hare Airport yn lle really special a pwysig. What's an airport? A dwi wedi bod i O'Hare Airport. Dwi'n yn lle neis. Humble brag. So... Ti di bod yn Chicago, Bryn? Ti ti'n genetically pure? Oedden nhw'n sganio ti? Oedden ti'n gofio sganio barcode tattoo ti? Dyna beth i'r tattoo yma. Dyna beth i'r tattoo yma. So mae nhw di dianc y thing. Da ni ffidio allan bod criw Jeff Daniels di bod yn monitro beth sy'n ymlaen yn Chicago. Mae nhw'n gwybod yn union beth sy'n ymlaen. Mae nhw'n gwybod be mae pob yn planio. Mae nhw'n gwybod. So mae Tress a'i met i gyd yn dweud, yeah, shit's going down. Yeah, we know. So ar y pwynt yna, ti'n mynd fatha... Mae Civil War dydy. Ond y pwynt ydy, ti'n fatha... You've got all these guns. You've got these flying semi-helicopter bullshit. You've got these drones. Ti'n gallu neu rhywbeth a felly ti'n dewis peidio neu rhywbeth so mae'na reswm pam di'r reswm na a di hi yn gofyn y cwestiwn yna o gwbl di hi ddim yn sgyn hi ddim diddordab yn y byd. Mae pawb mae hi'n abod a caru yn cael ei torri at ei gilydd, tynnu at ei gilydd mewn Civil War. Mae yna executions o'i blaen hi, mewn beautiful Renaissance painting style hall, ond da ni'n llythrenol yn gweld yn y scene cynta, Daniel Day Kim. Unwaith eto, rwy'n arall sydd ddim yn heiddi bod yn y ffilm yma. Octavia Spencer. Octavia Spencer yma fo. I mean, pwy mae hi di pechnu
bod hi di gorfod, bod hi di endio fyny yn y ffilm ma. Bod actores o'i safon hi yn goffod just mynd, I'll be the serene but tough black woman in this film. A ti just fel, di'r ffilm ma ddim yn heiddi ti. Ti angen, hi angen bod yn arwain fy enw. So dydy hi ddim efo, so sgyn i ddim curiosity yn y byd, di ddim yn engaged yn y byd. Di'r cymeriad ddim efo unrhyw ounce o... So, da ni'n mynd, mae Jeff Daniels di bod yn deud i ni, haid i ni fynd i'r cyngor i ofyn beth da ni'n cael neud yn Chicago. Hwna oedd y dan mwyaf siomedig i fi. Fatha bildio fyny, it's down to the council, down to the council. A maen nhw'n mynd i'r council, a maen trech... Job interview oedd o. Waith a hynna, fatha funding body iddo fo can neud i scientific research oedd o. Oedd y boi di mynd am grant proposal. Dyna oedd hyn. Oedd y boi, fatha, di roed i research proposal o at ei gilydd, a the grant committee mynd oedd da ni'n dach beth ti'n trio neud. Ond doedd na ddim cwestiynau gyda hi, really, and look at all of you living here in your pomp and just glamour, a just, well, we're just scumming it up in Chicago. Mae nhw fflio nôl wedyn. A ti fatha, dychmyga wan, ti di dreifio o fatha Gaerdydd i Reading dyda. A mae rhywun yn deud chdi, mynd i gwni yna, nhw'n penderfynu. Mae draif yna nôl yn mynd i fod yn fucking afiach o draif, cos ti'n mynd o'n sgrichio na. So, di hi mynd codi llais i unwaith. Yr whole point ydy, ti fewn y waliau, yr unig beth maen nhw wedi gweld ydy, mae fel, dyda bod ma'n edrych fel 20 mlynedd yn y dyfodol i ni. A gyda nhw un adeilad crand. A wedyn ti allan y waliau, mae fel 20 mlynedd yn y dyfodol, efo, quote, superior, mae gen nhw, quote, superior surveillance technology. So maen nhw'n gallu watcha pawb o fewn y waliau, mewn rhyw fath o weird VR. Ddim ysbryd sut mae hwnna'n gweithio. It's okay, it's magic. Ond yr terrifying spy i VR ma, a maen nhw'n, yr bobl ma sydd wedi dianc o tu fewn y waliau, sydd wedi gallu cyrraedd tu allan y waliau, maen nhw'n instantly cael mynd fewn i surveillance jobs yn watcho o bobl maen nhw'n newydd watcho o bobl like mates nhw yn y sioe, does na ddim fel does na ddim modesty filters anna fo maen nhw'n gallu gweld ti drwy'r amser does na ddim byd yn cael ei wneud o'r ffaith bod does na ddim deep philosophical discussion o cool fatha beth, da chi jyst yn ista ma yn gwatch so da ni ffidio allan bod ma Tres a 4 o bachu yn famous yn yr it's Truman Show type thing so ma nhw di bod yn gwatchad yr shit bod hi di mynd trwy yn y ydy hi ddim yn freaked out bod nhw di gweld hi yn y shower cos ma nhw wedi oedd peth i hefyd ma nhw di gwatcha ti mynd trwy yn y ffilm 1 a ffilm 2 a mae'r shit mae hi di gorau mynd trwy yr pobl sy'n marw yr ffaith bod i'r rieni hi di cael ei seithi o'i blaen ni mae pobl wedi yn gwatcha ti'n i gyd a di penderfynu neud yn byd ac os oedd o'n gwybod cyn iddi ddod allan fod oedd hi'n byr ac os oedd o os oedd o pam gadael hi rhedeg trwy llwyth o bullets yn risgio cael yna yr whole thing ydy maen nhw di sticio pawb oedd yn quotes genetically fucked up fewn yn Chicago a gadael iddyn nhw bridio nes bod nhw'n can they breed it out of themselves mae hwn yn mae na whole level o fel eugenics weird yn hwn ond bod dy ddim yn eugenics fel achos just yr original human DNA da ni'n trio cael ond digwydd bod yr hogan gwyn blond dwi'n meddwl bod yn ffynnu a ti'n meddwl be dwi'n siŵr fyddwn ni'n gallu symud ymlaen o'r ffilm yma doedd na'n byd yn edrych yn bod ar dim un o'r bobl yma doedd na neb anabal doedd na neb quotes hyll
Doedd na neb Doedd am esboniad na gais. Doedd na neb yn edrych fel bod nhw yn cael unrhyw side effects o fod yn, quote, damaged. Ac o'na icon o pobl trin gwallt yna. Excellent haircuts. Pawb yn win, efo gym equipment, a desktops neis. Frustrating ffilm. Good i wybod, ddo, bod, fel yn ni'n deud, bod rhywbeth fel hyn yn gallu cael ei rejectio gan gynulleidfa. Achos mae hyd yn oed y fans yn gallu y fans o gyfres yn gallu ffigur allan. Ond lle oedd y factory past anath? Dyna lle oedd eisiau. Oedd bob dim just yn boring. Reit. Ti'n meddwl beth, mae podcast ni'n mynd i troi'n boring sy'n ni siarad hwn. Oedd hon yn ffilm nath ni ddewis. Oedd hi'n free to air. Potentially, fe rhaid i ni iwsio'r pres Ko-fi i dalu amdan subscriptions i beth gwell i ni ffindio ffilms gwaith na hyn. Ond nath nhw'n neud pres yno, mae'n deud yma, ar budget oedd 142 million, box office 179 million. Wankers. Wankers. So nath o just neud i pres yn ôl. Ond oedd ddim quite digon bod nhw'n meddwl bys nhw ddim stretch o fatha. Oedd nhw'n gallu deud, mae hwn yn wael. A second big budget mess for Lionsgate after Gods of Egypt. Only please beidio neu hwnna. So oedd nhw'n recnio rhywbeth fatha... Mae hwnna'n swnio'n ffynnu. Oedd nhw'n recnio... Oedd nhw'n di wneud elw o... Just dan 4 million. Ar ôl marketing a stuff. Nes ti dweud rhywbeth amdan fod na connection i Maze Runner nhw math yna fa? So, y bwyd a sgwynnu'r sgript ar gyfer yma, Noah Oppenheim, fod yn sgwynnu'r sgript ar gyfer Maze Runner. Ydych chi wedi gweld un o heina? Mwy na lai ar un stori. Fatha copy-paste. Nath Cynnan wylio un neu ddau yn nhw, nath o enjoyo nhw, so... target audience. Dyna beth, dwi'n credu falle bod ni'n cael yn wrong. Na, mae hwn yn awful. Dydy hwn ddim yn... Ond ddim yn awful mewn ffordd satisfying. Fwy entertaining. Heblaw taw Janine ydi enw'r bad guy. Mae hwnna di cracio fi fyny. Mae gennau cwpl o laugh out loud moments. Boys. So gafodd... Un o ddau beth. So gafodd Naomi Watts a Shailene Woodley i enwebu ar gyfer yr worst actress yn y Razzies, yn y 37th Razzies. I love it. Un positive note am y ffilm ma, de? Oherwydd oedd Ansel Elgort ddim yn main character, o'n i'n meindio fan efo, de? Ac hefyd, oedd y boi... Podd y boi oedd chdi'n mynd, na, mae o'n efo. Miles Teller. Fo sydd yn War Dogs. Fo sydd yn Whiplash. O'n i'n meindio fo yn hwn am fod oedd o'n neud fo mewn ffordd, I don't like him. Don't like him. Ti'n fod yn licio fo. He's an unlikable fellow. Be oedd yn hilarious i fi oedd i lein gyntaf fo, well, hello ladies, oedd fuck's sake, dwi eisiau ei punch yn ffuck am. Mae di Jared Leto, A mae'na tamad lle mewn, lle... Mae nhw'n dod â rhywun fiewn yn ôl mewn i'r dre, a ti'n meddwl na ffôr ydi o, a mae'n gen fo bag dros ti ben, a ti'n fatha, na, Miles Teller ydi o. A ti'n fatha, pam nath o roi bag dros ti ben o? Dyn nhw'n... I be? Pam ti'n trio creu... so just... Bad film. Pidwch chi watched hwn, gwachwch beth da ni'n deitha chi watched. Sôn am Ansel Elgort... un o'r enwau mwy o cyffroes yn entertainment. Dwi wedi bod yn gwatched, a unwaith eto'r BBC iPlayer, Tokyo Vice. So chi'n gwybod fi, dwi ddim yn licio crime yn y real world nag yn yr films. Heblaw amdan falle fantasy thieves yn nofelau Gentleman Bastards. Googlech nhw, maen nhw'n awesome. Ond nes i watched Tokyo Vice. So basically, mae Tokyo Vice amdan American journalist ma sydd yn mynd i weithio i Papua Newydd yn Japan. Mae o'n cocksure graduate boy ifanc ar y diawl sydd wedi dysgu Siapaneg o'n rhaid gil a fod yr gaijin cyntaf i fynd i weithio yn yr Papua Newydd yn Tokyo. Mae hyn yn y 90s. So, i ddechrau fo, mae'n awesome. Yr vibe, unwaith eto, Vaporwave, Sioned, lyfio hyn, right? 90s Tokyo, okay? Think 90s Tokyo, mae gen pawb floppy gwallt, pawb yn edrych yn fucking amazing yn outfits ma. Ond mae o gyd amdan Yakuza, gangsters, like stuff fyswn ni ddim yn licio, ond achos bod o'n Tokyo, really fucking cool.
Ond mae Ansel Elgort yn annoying as fuck yn efo. Ond beth sy'n greit ydi, fod i'r prif gymeriad, ond ar ôl tia Pennod 3 neu 4, mae'r gyfres jyst yn completely colli diddordeb yn efo ac yn mynd mwy o diddordeb yn y cymeriadau Japanese. So mae jyst yn troi fyny fel drama yn Tokyo City East Law and I'm here for that. Fair play. A mae o'n fel very hateable protagonist yn efo. Ond dwi really awgrymu Tokyo Vice nes I joio fo. Ken Watanabe. Peth ydi oedd o'na gymaint o emotion a fatha peth oedd fatha chdi gweld yr effaith o be oedd o'n gorau mynd trwad yn y ffilm yma ac oedd o'n really chdi gweld o'n i performiad o. Na, gret. Ddim o gwbl. Eitha tebyg yn hwn. Ond yn hwn, mae'n goffod actio bod yn American cocksure. A mae hwnna'n siwtio fo. Bit of a stretch. Dwi'n gwybod, dwi'n cedi mae Ansel Elgort yn problematic yn dydio. Mae o wedi cael ei cyhyddiadau eitha... Dwi dal yn gytid efo Baby Driver fod na fo... Oedd yna fath o spoilio ffilm. Dwi'n joio Baby Driver. Dwi'n deall o pawb yn lyfio Baby Driver. Fysa ni di'n joio fo, dwi'n meddwl bod rwy'n arall na fo. I put AI face on him. Nes i sgwini un lein lawr gan Ansel Elgort a ddod o dweud I'm scared. Dyna literally gatho. A o'ch ti fatha tell your face? Tell your face. Yes. Could you tell your face? Because you don't look scared. So, mae o... beth sy'n god yn Tokyo Vice? Mae'n actio cymeriad boi go iawn. So, mae'r gyfres wedi selio ar hunangofiant yr boi go iawn ma. Right. Dwi'n gobeithio... Achos o'n i'n meddwl, mae hwn yn hyn, dwi ddim eisiau hwn. Ond na, just cyfres... Americanaidd, big budget, ond oedd ar gael am ddim ar iPlayer. So nice. Dwi'n recomendio hwnna. Nawn ni fynd rownd i chi gyd, achos mae gen i am unwaith 4 neu 5 o bethau ar gyfer yr rhestr wylio, sydd yn anarferol i fi. So, cerwch chi nesa. Fair play. Pwys gen ni? Oce. Mae gen i fi 3 ffilm sydd werth i weld, a 3 ffilm sydd ddim werth i weld. So, yr un sydd yn fynd i fod yn hit miss dibynnu ar eich oedran ydy Chip and Dale Rescue Rangers. Da ni wedi gwachio hwnna'n ti ni. Weird film. Mae o yn bizarre o ffilm. So, yn anodd gwybod, oedd y plant yn enjoyo fo am yr interactivity o'r cartoon characters efo real world Roger Rabbit style thing. Dyn nhw dal heb di gwylio hwnna. Ond oedd hwn efo gymaint o stwff yn efo o'r 90s oedd ni di tyfu fyny efo. So, oedd o yn un o'r ffilms na edrych yn y cefndir, gweld beth sy'n gallu spotio type o beth, a be oedd y references oedd nhw'n cyfeiriad trwy'r ffilm i gyd. Ac oedd y ffaith fod oedd Ugly Sonic yn efo yn briliant, o'n i'n meddwl. Oh my god. Mae o mor self-referential. Dwi'n cofio watch da, a just mynd, dwi'n quite sure beth dwi'n watch it. Dwi'n teimlo dylwn ni gymryd microdose gummy a watch it o top. Ia, yn union, hynna. So, mae hwnna'n dibynnu ar, sut da chi'n teimlo ond ar dy sil, lle oeddech chi just gweld sort of stupid, oedd o'n gret. Bryn? Okay, so nes i o diwedd gwylio Everything Everywhere All at Once. Anhygol. Absolutely. Just arbennig. Perfection, really. Mewn film form. Bob dim, no notes, just watch it. Mae hwnna'n adio ymlaen i rhywbeth dwi wedi bod yn gwachod sef channel ar YouTube sef Cinema Therapy. Gret o. So, o'n i di gyrru, maen nhw'n neud villain therapy a un o'r rhai oedden nhw wedi neud. So, just 2 ffilm. So, mae un o'r, 2 foi yn neud o. Mae un o'r ffrindiau yn filmmaker, mae'n gyfarwyddwr, a mae'r llall yn therapydd. A maen nhw just yn mynd trwy i hoff ffilms nhw, ffilms nodweddiadol yn sôn amdan sut bysen nhw'n helpu y cymeriadau trwad gyda struggles iechyd meddwl nhw ac oedd y bennod ar Everything Everywhere All at Once yn hydol. O'n i'n deud i'r gang i fi oedd yn teimlo fatha siwrna joy i fi oedd yn
dwi'n meddwl, esiampl gora o gallu disgrifio sy'n mae iselder yn teimlo. Just y teimlad bod do'n am pwynt i byd, do'n ddim o'n much beth chdi'n neud oedd ddim di newid i byd, oedd ddim gwerth ti'n hyd yn oed efo egni. Ia, a just a hwnna i fi oedd a just ffordd mor rhyw radd dim zeini di'r gair ond just ffordd mor credigol o mynd trwy rhywbeth mor bwysig a mor efo pwysau mor drwm a doedd ddim yn teimlo'n chys os ydych chi'n gallu neud o fatha'n schmaltzy ac yn fatha mae hi a'r mam yn fatha'n cael at i gilydd yn ôl ac yn diwedd a maen nhw'n gyd fatha I love you anyway fatha beth mae'r music yn swelio mae pob dim yn iawn a mae'n just teimlo'n ond mae'r siwrna gyn nhw mae'n just yn dweud da ni'n fucked ond mae'n ni fod yn fucked efo'n gilydd a mae hynna'n gret a ti'n teimlo fatha mae'n gyd yn teimlo'n earned trwy'r whole thing a mae'n tywyd i chi mae'n mynd yn ollol fucking bonkers ac mae'n just yn cytio'r tamad lle mae nhw'n gerig mae'n di gwybod y dyna ddech mae nhw'n just yn gerig Bryn a dos ti'n mynd clywed oedd adar yn mynd ti'n mynd clywed y gwynt ti'n mynd clywed y lleisian yn y byd dos am lleisian yn byd dos am cerddoriaeth mae just ambient digid a ti'n gyd di subtitles ond nhw'n siarad efo'i gilydd a ti'n be ond hefyd wedyn ti'n dechrau crio ia chys mae just chys weithiau ti'n mynd a dwi'n cael y weithiau just yn mynd o gwybod hyndan a ti just mae'n y gymaint o fucking sŵn a yr bangs i gyd a bob dim a ti just isio just a eiliad bach lle dos a ddim byd a ti just yn gallu just eista na yn y distawrwydd yn o'i gyd a just bodoli'n fanna miliad am a dwi wedi gweld pobl sôn ar-lein da ni eisiau gweld mwy o'n y byd yna neu mwy o'r fatha hot dog fingers a ti fatha fuck na di bob dim ddim angen sequel di bob dim ddim angen fucking spin-off mae just gad o fod yn thing na just gadw hwnna yn munud yna so ti'n mynd be mae ffilm fel na yn neud i ti deimlo mae hwnna'n wyrth o ffilm cos di bobl ddim yn rhoi pres i stwff fel na di Maen nhw'n rhoi pres i Divergent Allegiant sydd yn it's a sure thing mae Daniels wedi neud ffilms bonkers amazing o'r blaen ond fel da ni siarad fe hyn ti amdan hyn o blaen y doiest bod Daniels wedi cael hyn y budget a wedi gallu neud y budget na weithio yn y ffordd ffantastig nhw ti'n bo, yn neud yr effects be oedd bydden nhw'n deud ti wedi gweld y fideo ti oedd yn dangos o fi fel 5-person effects team yn neud yr holl beth a doedd yn angen bod yn effect hefi na cos mae Michelle Yeoh yn gallu neud o so da chi'n gallu cymryd dyfalu be oedd budget everything everywhere fi gesio oedd o'n surprising o dan £100 million dwi'n bod o lot llai na hyn actually dwi'n bod o dan agos i 50 £100 nes i ddeud o dan £100 range o 14.3 to 25 million achos dyna maint o bres bys nhw'n rhoi iddyn nhw a nath nhw deud ni'n gallu neud hwnna a erbyn hyn mae di neud 133 yn ôl be ni lyfio oedd Michelle Yeoh mynd o gwmpas a dwi'n yn y BAFTAs oedd nhw'n siarad chwarae hi off oedd hi fatha I will beat you up, I can do it a nath o stopio chwarae'r music i chwarae hi off a nath i gallu cario ymlaen so Michelle Yeoh a Jamie Lee Curtis Jamie Lee Curtis dwi eisiau bod yn nhw wel Jamie Lee Curtis yn cael ei cyfweld ar gyfer o ac oedd nhw'n gofyn amdan Michelle Yeoh ac oedd hi'n byrstio mewn i dagra yn deud Michelle Yeoh ydy'r reswm a hwn cyn iddi ennill yr Oscar yn dweud Michelle Yeoh's why you will
from now on refer to me as Academy nominated Jamie Lee Curtis oedd y beth. A ti'n gweld fatha, maen nhw gyd wedi disgyn mewn cariad efo'i gilydd a maen nhw ffrindiau mawr efo'i gilydd o wneud y ffilm yna. Dwi'n credu taw achos Michelle Yeoh a Jamie Lee Curtis nes I gallu fynd at y boi na yn y bar a mynd dwi yn mynd I co-op, dwi'n mynd I ddod a beers di alcohol fi yn ôl. A wedyn nes I roed ma nhw'n neud fi teimlo well am troi 40. Nes I roed y googly eye ar dy dalcan da ni'n trio cael y plant I wylio fo falle fydd I siam achos ma'n amazing ond ma' na butt plugs yn y fo jest neith nhw chwerthin ar heina neith nhw just chwerthin ar heina What a pixelated dwi hefyd I gweld ar ochr arall y spectrum Cocaine Bear Cocaine Bear? Cocaine Bear, Mae'r tri esbonio fo I pobl dwi'n gweithio yn yr Eidal maen nhw fatha maen nhw fatha bitiol Bear as in Lorso si okay a wedyn maen nhw fatha achos ac y beis a maen nhw'n deud fatha based on a true story deud ydy oedd dim really fatha oedd mi o'n arth mi o'n y cocaine ond mae fatha eto mae'n a lot o bobl dope yn efo mae'r pobl yn cael ei lladd dos am substance peak penderfyniadau gwael dos am substance iddo fo mae'n fath rhyw faux Spielbergian pet teulu digwydd ond eto ti'n teimlo fatha bod ti'n cysylltu so mae'r marwolaethau meddwl i'n byd a mae'n really os ti'n gweld y trailer ti di gweld y whole film diolch yn sequel so diolch yn original property I mean mi o'n a funny bit yn y post-credit sequence lle mae'n cymeriadau mae'n di managio diag efo un o'r bags o cocaine mae'n hitchhikio I New York a mae'n cael ei pico fyny ar mewn fan efo defaid yn y cefn a mae'n rhoi bag o cocaine yn yr cefn efo'r defaid wedyn mae'n cael fewn i'r car mae'r car yn gyrru mlaen chdi bach mae'r car yn stopio mae'n cael allan mae'n codi'r bag cocaine allan a rhaid o fewn efo fo yn y car mae'n dweud shit ddim eisiau cocaine sheep fath o beth so mae'r jokes bach fel a mae'n just load o fatha eto stwff sydd ydych yn y trailer sydd yn feddwl really ddim byd yn yr snakes on a plane Shark yn yr un sort of mae'r wedi bod yn gwylio hefyd Succession yn tydi pawb na so oedd o'n so mae'n andros o Wel, seithi dda wedych yn stylish dros ben. Mae'r cymeriadau gyd yn absolute scumbags. Great. Ac Matthew McFadden yn fatha really funny yn efo. Mas o'r parc to. Mae'n eitha funny. A nes I hefyd gwylio trydydd cyfres o Star Trek Picard. Mae lot o bobl yn dweud na trydydd cyfres ydy'r cyfres gore. Mae nhw wedi... Mae nhw wedi ffidio... Dwi wedi mwynhau yn gyd lan at wan. Ond yn sicr mae'r trydydd yn y teimlo fatha mae nhw wedi ffindio Mae wedi ffindio fo. A mae o'n actually stori sy'n gweithio dda ti'n cael yr un sort of dynamic gyn y criw eto mae beth yw'r enw'r actor Patrick Stewart na ci dim he's a real boy Picard season 3 beth yw'n fo come on dal at ti Bryn be ffwc di enw fo a boi o Jared Leto reit oce dyma fo Alec Guinness Todd Stashwick what?
Todd Stashwick, di o ddim yn fwy go iawn. Ydy. He uses his stash as a wit. Tri fideo, so mae wedi bod yn fatha'n cymeriad bod nhw wedi adio fewn i adio fewn i'r stori fel fatha bach o antagonist ond hefyd bach o just cymeriad arall. A mae o'n adio rhywbeth iddo fo, a mae'n un tamad lle mae o'n teimlo'n gas teg at Picard, a mae o'n troi allan bod oedd o'n survivor i rein chi sydd yn Star Trek nerds o'r Battle of Wolf 359. Dwi'n clywed honna dwi'n clywed y gair yna weithiau. So'r Battle of Wolf 359 oedd lle oedd y bog chwalu'r Starfleet. Right, cool. Ag Picard oedd yn cael ei Street nes ti ddeud. Naci. Wolf 359. A'n meddwl dda? Wall Street, Wolf Street, Wolf 359. Wolf of Wall Street, battling. Ti'n gweld o i ryw radda efo sut oedd Avery Brooks ac Cisco yn teimlo teg at Picard. A mae hwn hefyd yr unrhyw peth. A beth ti'n gweld ydy mae gyn cymeriad Todd Stashwick Survivor's Guilt am y ffaith bod mae'n un tamad lle mae'n mae'n 50 o bobl i mynd ar lifeboat so yn eich dal 10 a mae un o'r officers just yn pwyntio at y fo a dweud get on the lifeboat a mae o fatha Survivor's Guilt mawr yn dod o pam gafodd o i achub a mae'r ffaith bod o'n gweld Picard ar ôl blynyddoedd mae'n gyd fatha dod â hynna gyd yn ôl a mae'r boi just yn actio just yn llyncio scenery o gwmpas o just yn actio fel rhywun sydd fatha just ar yr edge o ffaith bod o i guilt o am y ffaith bod o dal y ddew oedd o'n byr oh yeah, genetically fine? Oedd o'n pyr? Oedd o'n pyr, oedd. Neis i'w bod. Yes. Nw'n nôl at y ti Bryn, gyd roi fflach ar y cwpl o rai eraill ys i siarad wedyn. Gan fod dwi just yn stuck in sequel land ac yn edrych am cozy movies dwi wedi bod yn gwylio am reswm yma. Nes i weld Ghostbusters Afterlife. Right, okay. Ac i rei bobl dwi'n meddwl oedd o pile of shit i fi ffocin berffaith. You absolute millennial. Oedd o'n hitio'r spot efo bob sy'n dim yr ffordd oedd wedi cael ei ffilmio y ffordd oedd nhw'n bildio fyny'r nostalgia thing ti'n bod os ni mewn bwyd wahanol os ni di mynd yr un ffordd o pawb arall yn mynd just ti'n bod reeling me in ond o'n i di really mwynhau o mae'r diwedd ipyn bach whatever ond oedd o'n ffain ond fatha ffilm arall fatha Chip and Dale Rescue Rangers os ti just isio no-brainer sit back enjoy the popcorn mae'n gret yr un peth a Uncharted hefyd oedd yn iawn dwi eisiau rhoi heads up mae gen i loads o bethau dwi wedi bod darllen y llyfr The Courage to be Happy mae hwnna'n ar gael am yr audiobook gret mae basically yn siarad amdan faint bod hapusrwydd ti i ryw raddau ti'n gallu cael salwch ti'n gallu cael pethau ti allan ti methu helpu ond bod humans wedi'w cynllunio o'n hanfod i greu ac i weithio ac i wastad fod yn trio symud ymlaen so hyd yn oed yr isaw ti'n teimlo bod ti'n gallu mynd ati i drio neud rhywbeth mor llethol mae hynna'n gallu teimlo bod just dod i'r arfer o fod yn fewr mewn sefyllfa a trio mae hwnna'n neud o swnio'n simplistic dwi wedi cael y chat ma efo chi'ch dau dros text yn dan efo mae o'n i di ffindio fo'n agoriad llygad da iawn mae'n simplistic i ryw raddau pan mae gen ti salwch llethol ti'n mynd i allu just mynd a neud rhywbeth ond cyn iddi gyrraedd y stage yna bod
just na hanfod humans ydy i weithio, dim mewn ffordd capitalistic, mewn ffordd creu neu cerdded neu mae anifeiliad yn hela, dyna beth mae rhaid i fi wneud, mae anifeiliad yn porri, be mae humans yn neud ydy gwneud pethau. Part o'r kit mewn ffordd ar y ffordd os sy'n gweld yn mynd at i lawr ydy fatha eistedd lawr a neud rhywbeth yn ytrach na pleimio dan dwfe hwnna i gael y dewrder ond mae'n ti'n gorau bod yn ddewr i fentro neud o, so hwnna'n greit. Eto yn yr un modd llyfr o'r enw The Laziness Lie i lyfr neu llyfr llafar arall o'r unwaith eto am ddim oedd y llyfrgell, cymwchwch carden llyfrgell a cerwch am Belinda Digital neu Libby. Not so much if you live in America. Dwi'n mwyn gwybod beth o fel llyfrgelloedd Gwynedd, ond mae'r gael efo ni lawr fan hyn. Yr un un catalog sgynna ni. Mae'n briliant. Mae amdan y syniad yna o y Protestant work ethic yn toxic a bod bobl sydd yn teimlo yn wahanol i The Courage to be Happy bod y gwaith wyt ti'n gwneud ddim yn diffinio ti but basically a hyd yn oed os wyt ti ddim yn quote productive mewn ffordd capitalistic ti dal o werth, like dydy dy werth ti ddim yn sefyll yn be wyt ti'n neud, mae basically pan bobl yn deud fel, mae'r plant ma'n ddiog, well dyn nhw just ddim yn connected, dyn nhw ddim yn teimlo yr angen i wneud y stwff na. Mae'n gret o ran pan mae bobl yn rhoi lot o pressure ar ei hynna yn deud, dwi'n mynd heiddi such and such neu dwi'n effernol, dwi'n ddiog, dwi'n awful. A'r busnes ma, well, laziness does not exist. Laziness doesn't exist, dwi'n cedi ydy enw'r llyfr gan Dr. Devon rhywbeth, dwi'n siŵr, a maen nhw'n dio ddim yn amlwg yn y llyfr ond maen nhw'n siarad amdan, so maen nhw'n person traws ac yn deud mae'n rhywbeth maen nhw wedi gweithio trwy wrth wneud i transition nhw ydy gweld bod i bod yn rhan o bethau maen nhw wedi dioddau o fel bod ti ddim yn ddiog am edrych ar ôl dy hun, ti ddim yn ddiog a mae'r stwff dwi'n gwybod mae'r stwff ma'n powndio fewn i pen y bobl ond dydy o ddim actually'n rhan o'n diwylliant ni eto da ni'n gobeithio ddeitho rhywun peth o chatbots, mae'n siŵr dwi wedi bod yn dechrau gwachod My Hero Academia anime. O'n i'n meddwl chdi wedi gweld hwnnw. O'n i heb o hwnna, Demon Slayer dwi wedi bod yn gwachod lot. Demon Slayer yn gret. Dwi wedi clywed lot am hwnnw. Mae o'n very standard. Dwi'n wedi gwachod digon o'n efo i gwmpa mewn cariad efo'r cymeriadau fel dwi wedi gwneud ar Demon Slayer achos mae hwnna'n spectacular. Ond y mab, o'n i fod gwachod efo'r mab mewn just i rasio ymlaen neu cys be, mae mam yn goffo cwcio super neu be. A mae Itopia Season 2 allan, sci-fi Cymraeg, zombies. Pennod 1, da iawn. Yes, dyn ti di joio fo? Ti'n mynd goffa dweud ti'n joio fo, ti ddim? No, do. O'n i'n meddwl, oedd y bar di codi eto efo'r ffordd oedd di gael ei ffilmio a'i directio bob dim oedd o'n edrych yn gret. A dwi'n really licio'r yr holl concept o let's create a game show for kids. And then, how did we get to the game show for kids bit? Well, literally fel, gennych chi ideas? Well, actually... so mae season 2 arno. Bryn, ti'n gallu watched o? Mae'r BBC iPlayer, give it a go. Os ti'n chwilio am rhywbeth Cymraeg watched? Mi'n credu bod ti'n watched rhywbeth Cymraeg? Os ti'n gwylio o'r iPlayer, mae'r ansawdd y wael, rhaid chdi watched o'r clic i gael ansawdd da. Who knew? Yes, dyn diolch, yn dda'n pasio'r info yn ymlaen, dwi beth actually di meddwl. Mae sio cwyno, mae rhaid i rwy'n dechrau cwyno wrth yr iPlayer pobl ma. Dwi'n gwybod beth yw'r deal gyda nhw. Gwasanaeth Cymraeg yn israddol. Ie, mae yn bizar. Ti'n gallu gwachio'r rhaglenni plant Cymraeg ar BBC iPlayer Kids. Dyn nhw'n gadael i ti. Mae hwnna just yn shocking. A dwi'n bwys faint weithio ti'n cwyno amdano fo, sy'n byd yn digwydd. Hey, okay. Couple of shots wan. Pew. Bethau i wylio. A ni'n gwybod. Sgynna i'n byd arall. Dwi'n meddwl bod dwi wedi cael amser. Dwi'n meddwl. Na, pan mae Picard ddod allan, definitely hwnna, tisio hwnna lawr. Dwi'n gwybod...
Mae'r ffilm Dungeons and Dragons ydych Fi edrych ymlaen i watch hwnna. Mae hyn yn swnio'n mor sad. Dwi'n kind of poeni bod o'n fatha'n mae apparently o'n dda, ond mae o fatha chos maen nhw'n mynd mwy teg at yr heisty thing na trech na mynd teg at yr fatha'r World of Warcraft bullshit. Dwi'n newydd ddeitha ti, mae Lies of Lochramore a Gentleman Bastards Fantasy Thieves ydi fy jam. So dwi yna efo hwnna. Fair play. Ffrindiau anwyl. Dwi'n cedi bod ni wedi cyrraedd y diwedd. Ai. Please Mawrth. Ti'n mo be, fi'n yn gwybod sut mae'r grandawyr wedi cymryd hon. Mae di bod yn siwrna i fi. As ar y cychwyn, a i'n paid yn siwr be o'n i'n neud. Ac o'n i bach yn saci a blin. Hanna ffordd trwad, oedden ni dal i'n really fawr callach. A fel da ni wedi dod i diwedd, da ni definitely dal i'n gwybod. Fi jyst yn dweud dyle pawb fynd i watched y fideo Dan Olson, achos mae'n logwaith enw beth o'n mi. Yn sicr peidiwch a gwylio Allegiant. Dwi'n mynd i reid fideo essay fyny a YouTube. Dwi'n meddwl enw fo ydi Why Did Divergent Get Killed? Neu rhywbeth fel ydi. Wow. Please, bys ni'n lyfio hwnna. Llawer iawn hynna dwi ddim yn gotcha. Lot o fel explain-a-vids. A hefyd oedd mae'n gyfresu anhygol mae Iestyn a Sioned yn wastad yn tafod nhw fyny ar city design a fatha urban planning ac o'n i'n sicr di mwynhau y fideo ar SUVs a pam oedden nhw'n not just bikes. SUVs beth ni'n gael byth a benydd y fama di ac hefyd sy'n mynd allan teg at Oxford ydi nonsense ma o bod maen nhw'n trio cloen i lawr i'n zones ni 15-minute cities weirdos so chos beth ni'n cael yn Llundain da ni'n cael estyniad o beth nhw'n cael yr ultra low emission zone neu ULEZ yr ULEZ ydy'r mae o fatha rhyw fath o gyhyddiad ond mae'r bobl yn protestio bod hwn yn part o'r un sort of peth a mae o'n just yn really just a weindio fi fyny ond dwi wedi bod yn ffindio nhw fascinating o'r fideos ma not just bikes y syniad o sut wyt ti'n adeiladu dinesoedd sut wyt ti'n ystyried design mewn i mae urban planning ydi secret fel fascination fi a peth ydi hefyd ydi dio ddim yn os mae'n cael neud yn wych ti bron ddim yn sylweddoli fo ond os ti'n neud o'n wrong mae o'n really fucking amlwg just fel esiampl hwn cyn i ni fynd chos da ni yn angen mynd cos mae bobl sy'n mynd i gwely wan grandawyr wan mae na llwybyr yn Bai Caerdydd mae na siop Lidl a mae o fel delta fel triangle so ti'n mynd ar un y llwybyr a ti'n gallu troi ar dde a wedyn ti'n mynd i'r Lidl a mae na llwybyr ar un ochr sydd yn just pafin arferol a wedyn mae na prision o wair hefo desire line lle mae bobl wedi cerdded yn lle mynd hei ti'n mo be mae na pafin dalen ni just peifio hwn na ni creu fyny pafin maen nhw wedi commission i sign di sticio sign yna and dweud please use the denominated path not this one they dynnu llun ond efo pan gofiau a fi just fel fai mae hwnna di costio ti gallai llythrenol just lenwi fo gravel achos mae'r sign really mynd i fucking fixio fo nes i ddeithach dyna sut nathon ni neud parc Penrhyn Deidraeth nathon ni just peidio reid llwybra lawr gadael y plant fynd trwy'r parc rhyw fis gweld lle oedden nhw wedi cerdded a wedyn reid y llwybra yn fyna so ti yn enwedig wedi mwynhau yr fideos o dangos yr bike parks yn Amsterdam a falle a'r stwff fel just y syniad o integratio stwff fel am mewn i'r design a meddwl amdan
sut fath o dre wyt ti isio encourage buses, wyt ti isio encourage bikes, be di'r siopa mae pobl yn chwilio amdan. Chos da ni beth yn benydd, so eiling o fama, mae wedi gorffan adeiladu ardal newydd o flats a shops a bachu. Mae'r lle wag. Chos beth ydy, dos a ddim ystyriaeth di bod o sut i cael yna. Da ni'n cael y fama wan, tu allan i'n flats fi, pobl yn parcio beth a benydd ar hyd y lôn. Chos dos a ddim modd i gael teluodd o bachu i gallu fynd i'r bwytydd a bachu sydd ar hyd y lle yma. So ti'n gorfod mynd ar car yna. A sut wyt ti wedyn yn gallu... Dyna beth sy'n Llundain di hwn. A Llundain. Dylefod. A sut wyt ti'n encourage o bobl o'r ceir i fewn i'r buses a fewn i'r pethau fel yna. Sut wyt ti'n cael... Mega excited am undisclosed in public upcoming trip fi lle mae public transport options yn mynd i fod yn spectacular. Gowch i'r stori gyd rhywbryd yn y dyfodol, ond dwi mor excited i iwsio yr holl mass transit options o lle fel rhywbeth o dweeb. O 3 dweeb i'r 3 dweeb arall ohonych chi sy'n gwrando, chi'n mynd dweebs, da chi'n awesome. Diolch am tiwnio fewn. Da ni'n gweithio bod chi wedi joio mis yna, bod ni wedi gallu cadw cwmni i chi. Mi welwn i chi mis nesa. Diolch o galon unwaith eto. Yes, am gynhyrchu, golygu, sortio'r rhaglen ma allan. Be? Dwi'n ei gofio, un ffilm arall na i reid i fewn argymell yn y notes ydy yr un nath y corridor crew defnyddio AI ar gyfer wneud yr anime style rock, paper, scissors animation ma. What? Play. Yeah, sorry. Nes i'n hofio hwnna. Mae'r corridor crew yn eith awesome hefyd. Dyd gyrru hwnna i fi fel rwan, a wedyn lle wyt sydd ar ôl ni ddod off. Anwyl randawyr, diolch i chi eto. Welwn i chi mis nesa. Please, dilynwch ni. Da ni on the old Mastodon. Da ni dal ar y tweets. Dwi sort of ar Instagram, ond dwi ddim really. Mae Bryn ar, I don't know, ynys bellenig efo inc a papur. Please, cysylltwch efo ni beth bynnag ffordd â chi isio. Da ni'n falch yn y glwyd gen i chi. Ond am rwan, mi ddeud nos da gan Bryn. Ciao, amici. Nos da gan Iest. Ciao, met. A nos da gen i fi. Drwchwch ar ôl eich hunan, welwn i chi tro nesa. Ta-ra! Ta-ra!